Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Iertec so tinele. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestèl i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Un, dos i un, dos, tres i. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Mep a sinta mester ocho aña of whatever, nos no a haya ni un florin. A tur cos nan tur cos nan ta subi ma nos no a haya nada di nan. Mena Mister Mike Eman den su campaña el a primiti, el a cumpli. Bel ta yuda masha pa mi sinta hopi gradisi pa esey, gradisi na minister cu nos por a haya 500, mi a caba baha di pension. Ahora aki ke mi a baha con pension y el placa aki ta yuda hopi bon, super bon. Ora ku esei bini e ta yuda tur hende, bo ta yuda bo señora, bo yu, tur ta un kos. Bo mester bibi humilde e ta yuda bo. Si ta bin mas, e ta yuda mas ainda, seguro ke si. Klaru, tur tiki ta yuda. Naki na Mike Eman. Di berdad di corazon, masha danki di atencion. Danki na dje ku nos a haña e aumento, pasobra el a kumpli ku su promesanan. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bo purbe caba, amo loco pa dale. Wendy's su chicken tenders, masha crispy mes. Cu cinco diferente saus, semper coy ta di mes. Taki bo sa di sweet chili, scorching hot, honey mustard sauce, honey barbecue y e signature sauce. Nobo nobo na Wendy's, chicken tenders di Wendy's. Sa cu tin cu purbele, saus e coy pa mi wak. Dip, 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 dip. Wendy's chicken tenders. Bin purba bo saus faborito. Obvio, ta Wendy's. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Hopi aña caba mi ta sufri di dolor di lomba, pero danki na e producto aki mi por bisa cu mi no tin niun dolor mas. Mi tin hopi energia y mi ta sinti mi saludabel. Mi por bisa cu el a cambia mi bida y mi ta sigur e lo cambia esun di bo tambe. Faya bo haña 14 Double the Fun Edition. 26 di februari Karen Bike Show y unico dia di inschrijving na Do It Center Camacuri. 28 di februari Palomar. Mas di 8000 florin na premio di placa cash. Hosted by the only one MC Moon. Porta ta habri un or y mei y cos ta start tres or en punto. Entrada dies florin pa mucha y adulto 25. Categorianan ta, Faya bo haña scooter, quad, junior dragster, Faya bo haña auto, Faya bo haña bike, Faya bo haña koch auto, 14 99 or faster, y Faya bo haña bonus. Cora paga bo bonus. Main attraction, manera semper, esun ka dal duru, ka yega pega y tei pa keda, Mot Race y pa sere anochi, Kicking like the lizard, Demolition Derby. Pa huntu nos ban enjoy y disfruta di Fum, Fatam, Bam, Trap. Kla pa un renobashon di baño simpel? Na Kooyman, renobashonnan chikitu ta hasi un diferensia grandi den bo baño. Un kapa di fèrf fresku, asesorionan elegante ku ta duna bo baño un ambiente kompletamente nobo. Kooyman ta hasié pagabel, posibel i totalmente remarkabel. Bishitá òf shop online na kooymanbv.com. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon ton tin bon tayer, bon ton tin bon tayer. Nort tin bon tayer, van nort tin bon tayer. Tayer a bon, tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Servis bo outo na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo outo na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon ton tin bon tayer. Aruba bon bini den bo noticiero di Enfoke pa awe djabièrna. Awe nos ta riba e prome djabièrna di Cuaresma y nos ta cla pa ranca sali cu informacionnan cu abo merece di haya caminda cu bo ta. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. No lubida riba nos lugarnan cu bo ta bay haya pa bay come na momentonan aki. Por ehempel Gloria. Gloria ta warda riba bo. Gloria ta warda bo cu PF Chang. Dushi lugar pa bo sinta come. Tambe bo ta haya Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat, Starbucks fei tren pan. Shownan, yega awor aki na Gloria, wak bo pelicula tambe den ora djatardi, den fin di siman. Bin den un ambiente familiar, bin cu bo yunan, bin cu bo amistadnan, bay pasa ratonan dushi aya na Gloria. Y fei mainta tren pan caba bo por sinti nan rustig. Hasi bo trabou, tene bo encuentronan cu bo hendenan den bo reunionnan sin ningun dolor di cabes. Esey ta Gloria. Taco Bell lo bo Taco Bell ta keda na Noord aya na Palm Beach. Tambe bo ta haya Taco Bell riba Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell na playa patras di Corte na Kini Kini Building. No lubida riba Taconomicos, come bon paga menos, esey ta loke Taco Bell ta duna bo. E fast food di mas barato esun di mas dushi. Ritz, ambiente total lo amo, awe merdia nan tin cuminda. Cuminda! Ta super so sabroso Ritz tin pa bo. Nan tin pa bo tambe kuminda kayente mèrdia. Mi ta warda bo pa bo pasa na Ritz saboriá bo special, bo lunch special. Mainta nan tin sandwich, pastechi, kroket. Yega trankil na Ritz fei tren pan i te ku atardi anochi nan ta habrí, nan tin basket, burger tambe pa bende bo. Urataka Center tin su special mèrdia. Sí, i ademas tin pizza, Chicken wings, nan ta masha popular p'esei. E boka di serbes bon friu. Tur tei aya na Urataka Center ku ta warda ariba bo. Nos ta warda bo. Figo! Figo ta keda banda di Ritz Dakota. Awe bo a lanta ku un gana di kome italiano, bo a lanta ku un gana di kome pasta, awel bai na Figo pegá ku Ritz Dakota, bai saboreá awor aki merdia bo pasta. Anto bo ta trahe manera ku bo ke. Tambe kòrda riba Terras Bar and Café ta habri sinku dja tardi i nan ta warda bo ku e cocktail bon dushi di sinku pa shete ku special ku happy hour i tambe nan tin kuminda, nan tin otro drinksnan i ambiente dushi ku tin na terras. Red Fish e ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Bai kome bo piská awe djabièrna dia di Djabièrnè di Kuaresma nan ta warda ariba bo aya na Red Fish. Dos ochenta seis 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 seis. Bai kome kalkó krioyo ku ta warda bo. Aruneis. Abo tin djesun florin ku sinkuenta sèn? Ya, esei ta nifiká bo tin bo tayo di kuminda awe na Aroneis den Lifeng. Bo ta drenta bai buska bo kuminda bo dilanti asina aki, nan ta sak'é pa bo. Wendy's, no lubidá riba Wendy's. Nan tin pa bo e foimainta trempan shetor desayuno, despues nan tin nan kombonan, nan tin pa bo e galiña hasá, e salada, baked potato, sandwichnan sabroso. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant. Epa, e e e e chicken cut small, beef cut small, steak a la parrilla, chicken a la parrilla. Bin busca di bo aya na Kowloon. E nan ta warda bo awor aki na Kowloon Restaurant pa bo bin come den nan dining room. Of bo ta yama 582 49 50, bo ta yama pidi bo cuminda, bo ta yega pasa busque rustig sin ningun dolor di cabes. Subway. Eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Einan bo ta haya Subway, eat fresh, eat healthy. E sòp, e wrap i e salada ta warda bo. Café Marilí, kuminda krioyo arubiano, stobá. Ora bo pasa Santananan di Playa, bo ta pasa e promé retònde. Ora bo pasa e retònde na bo man drechi bo ta hay'é. Sinku ocho tres, unu ocho ocho nuebe. Marina Pirata ta habri seis or. Bo tin gana di come un bon pisca, un bon seafood awe djabièrna, bo ta bay sinta ariba e pier despues di seis or, rondona di pisca y saborea bo sop, bo five star soup y tambe saborea bo filet di pisca, bo pisca cora, tur esaki ta warda riba bo. Aruba corda riba Kentucky Fried Chicken, finger licking good, si, sabroso e ta. Esei ta Kentucky, Kentucky Fried Chicken ta warda riba bo ke galiñanan sabroso. Galiña sabroso di Kentucky Fried Chicken ta warda riba abo. Bai buska di bo woda pasa drive thru of bin come den nos dining room. E galiña original of tambe bo ke un twister of bo ke un sandwich pan ku galiña, nos tine pa abo na Kentucky Fried Chicken. Dushi homber, galiña di mas dushi. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo di Aruba. No lubida ariba e loto 50 mil nan a bolbe dal e monster aki. Nan a bolbe dal e loto di dia y e loto 5 pa djabierna, pa sorry pa djasabra ta 190 mil cu 4 florin bo por gane. Anto djabierna wo esta awe. Awe, 350 mil e Mini Mega Plus ta. Hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí. E mashin meta sa ke ganadó. Kòrda tambe ariba loke ta e wega di katochi i Lucky Tree. Esei ta ku Lotto. Marichi Prente ta den e ambiente di Dia Nashonal. P'esei mi kier a kòrda bo pa bo pasa na Marichi Printing òf yama nan 586 8989. Nos ta selebrando e aña aki 40 aña di Status Aparte, 50 aña di Aruba su himno y su bandera. Anto Marichi Printing ta on ku e selebrashon grandi aki e aña aki. Eden Garden Coffee House e ta keda na Piedra Plat. Abo ta buscando un lugar pa mainta bo saborea un bon desayuno cu un tremendo koffie, Amor Perfecto, un koffie mas gusta na Colombia? Awel e ora ey bay na Eden Garden bay saborea bo koffie cu bo desayuno. Merdia nan tin lunch, awor aki nan tin lunch special. Bin, nan tin pisca awe y nan ta warda bo. Hardcore Fitness Center, bo tin gana di haci ehercicio, tene bo curpa den condicion? E miho gym ta Hardcore. Nan ta warda bo for di cinco or di marduga te cu dies or di anochi pa abo bin haci ehercicio na Hardcore. Bingo Aruba, tur djadomingo abo tambe por hunga Bingo! 22 di februari e bingo ta ranka sali. E premionan ta grandi atrobe. Nan ta ranka sali ku premionan ku ta bai te ku 3000 florin wega number dies. Pero, kòrda bon, nan tin progresivo tambe ku ta bai na 9750 i tambe den e yamadanan promé 14750. Esei ta e premio di Frank Progresivo. E Frank Progressive. Esei e ta ku premionan grandi. Si bo kier pa nan hiba bo teken di bingo pa bo pa djadomingo awo, bo ta yama seis nuebe nuebe, nuebe nuebe dieskuater i kla bo ta. Serbes Balashi ta pa kòrá ta Aruba su serbes. Nos serbes nashonal. Serbes Balashi. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento. Ta di Pringles. Sabornan nobo ta riba merkado. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda riba Purina, e kuminda pa bo maskota. E freskis ta pa e pushi. E dog chow ku e puppy chow ta pa e kachónan. Esei ta Purina, e mihó kuminda pa bo maskota. Prolift, Parrot Jack. y Farklifter nos tin nan pa bo nobo nobo. Aya na Prolift cu ta keda na e showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita. Ey, testnan pa permisonan di trabou, testnan antigeno prostatico, testnan di colesterol pa check bo bo situacion di salud, testnan tambe cu nos por haci pa bo ta di sushi pa preveni malesanan di tripa y asina tin hopi test mas cu nos por haci, por ehempel testnan di suco pa preveni diabetes, tur esaki nos por haci pa bo na laboratorio familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Tambe corda riba Molen te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Pa foti un truck bo por saboria bo cuminda, bo basket, bo wrap, bo sandwich den oranan di marduga prome cu bo bay cas. Foot Fit y Birkenstock. Abo ta buscando sandalianan confortabel pa bo pia? Awel e ora ei mi kier acorda bo mesora pa bo no lubida ariba loke ta e e servicio di di Foot Fit y Birkenstock. Sapatonan confortabel pa bo pia, nan tine pa bo coleccion nobo yega di Finn Comfort, di Birkenstock, di Hush Puppies y tambe Caprice. Yega cerca nos, nos ta keda schuin tegenover di Citgo Boulevard. Aruba tambe corda riba Backstage Salon. Backstage Salon ta keda den Dòkter Henriquezstraat. Nos ta warda riba abo awe na Backstage Salon pa nos haci bo manicure y bo pedicure. Cuido di bo pia y bo uñanan di man ta masha importante y ta pesey mes nos t'ey pa duna bo e servicio profesional aki pa bo. Tambe mi kier a bisa bo cu bo no mester lubida riba loke ta Island Finance. Abo ta buscando un prestamo. Por ehempel, bo tin un soño, bo tin un proyecto, pero bo falta placa of bo no tin e cen pa bo ranca sali cu bo soño, no ta problema. Island Finance ta warda bo cu loke bo tin mester. Nan ta warda bo y cla pa yuda bo cu tur loke abo tin mester pa loke ta e parti di prestamo pa abo cu mester un prestamo pa bo Poko plaka ku bo tin mester, poko plaka, cash. Bo mester sa bo mester cash? Awel, bai na Island Finance, un di su branchnan, i ku mil amor nan t'ei pa yuda bo. La Moderna ta e pakus di e pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna. La Moderna ta warda riba bo ku e pañanan ku abo tin mester. Por ehèmpel, bo mester un flus pa bo yu, pa mucha, paña pa mucha, pa mucha hòmber i mucha muhé, nos tin paña. Sapato pa mucha tambe nos tin. Pa adulto, di mes nos tin tur kos tambe. Tur tur kos, bermuda, karson largo, abo ta un hende ku ta traha waiter, bo mester kamisa blanko, karson preto, nos tine pa bo. Pasa un rato na unda? Na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo, bo ta drenta i sali bon bistí ku paña pa tur momento. Wing Tun Home Center ta muebla bo kas, shon, e ta muebla bo kas kompleto. Nos ta e lugá ku tin e mueblesnan na mihó preis i e mihó mueblesnan tambe. Sèt di sala, sèt di komedó. Set di sofa, tur loke bo mester, kashinan pa kushina masha bunita mes, kashi pa baño, kashi pa pone den sala, kashi pa pone den kamber, tur tipo di glas, tur tipo di weya. Ruman, ora bo drenta na Wintun, bo ta bira loko pasobra kosnan ku bo mester na bo kas ku bo ta ni pensa, bo ta topa nan ei den i bo ta bai kuné. Kosnan di bon kalidat. Nos ta bende spil, nos ta bende jug, nos ta bende kuadra. Tur ko, paña, manchanan pa hiba paña laundry y asina nos tin hopi cos mas cu nos por yuda bo cu nele aya na Wing Tun Home Center. Cool Squad na San Nicolas e ta keda. Bin bishita nos, airco nobo bo mester? Awel, Cool Squad ta warda riba abo. Pasa na Cool Squad na San Nicolas, bin busca bo airco nobo nobo. Nos tine pa bo. Candle oil, e boter cora tapa preto, e miho azeta Pa motor di auto, motor di boto, transmission, gear oil, no tin miho ke esaki, candle oil. Busk'é. Den tur supermerkado bo ta hay'é. Bekwee Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di katochi, sorteo di diario i Super Four ta di Bekwee Lottery. Kumpra bo numbernan ku Bekwee Lottery, gana plaka ku Bekwee Lottery. Ecotec tambe ta ei pa bo. E bakinan grandi pa hasi limpiesa rònt di kas, Ecotec tine pa bo e baki grandi, si si, pa bo hasi limpiesa. Bakinan komersial i residensial ta di Ecotec. Buska di bo. Hasi uso di e servisio di Ecotec ku Mister Bucket. Alto kar, outo nobo bo ta buskando? Wèl, mañan djasabra ta e dia. Ocho di mainta te ku ocho di anochi huntu ku RBC. Para trankil i buska bo outo nobo ku deskuentonan di 3000, 5000, 10000 i asta 20000 i bo por paga ku sero down payment te ku ocho aña. I ku ménos di 5% di interes. Ganga grandi esaki ta di RBC ku tei pa bo. Asina ta, pasa auto kar mañan ochor, kumsa bin awe kaba bin wak bo auto, mañan bai sera bo deal, bai ku bo payslipnan etc. Pa bo sera bo deal mesora i einan mes bo ta haya aprobashon. Kampion di piská shownan, bai buska bo pargo, bai buska bo mulato, tur ta warda bo na kampion. Tur ta warda riba bo aya na Kampion Self Service. Pargo, mulato, piská kòrá di plato, filet di pargo, filet di tuna, tur t'ei aya na Kampion Self Service. E frionan tambe t'ei, frio saboroso, kòrda bon, masha dushi mes. Si bo yo pika temperá, bo ta haye kòrtá den su bòter, masha dushi mes pa saboriá ku e piská. Nan tin banana tambe, mainta trempan bo ta yega bo ta haye bo pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg. Tur ta wardá bo aya na Kampion. Tambe kòrda ariba Smart System Security ku tin e sistema di alarma i kamera di seguridat. Pa bo kas i pa bo negoshi. Nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora na momento ku algu sosodé. Esei ta Smart System Security. 588 4259. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida shon. Bebe Oxi Plus. Anto e ta kontrolá bo bo suku, e ta kontrolá bo kolesteròl, bo triglicerides. Testimonionan tin na kantidat di hendenan ku awe ta biba bon, sin komplikashon i ta danki na Oxi Plus. Na Botika Dakota bo ta haya bo Oxi Plus. Kooyman, Tambe mi kier akorda bo ariba Kooyman. Kooyman tin e materialnan ku bo mester pa arma bo kas. Bo ta bezig ta konstruyendo bo kas, bo mester di material, bai Kooyman bai buska di bo. Tambe mi kier akorda bo ku awor aki nan tin modelonan di baño Poni pa bo bai kuné. Ke men pa bo kumpra. Nan tin e modelonan kla pa bo mira i pa bo eskohé esaki te sèt ku mi ke pa mi traha mi baño nobo na kas òf pa mi apartament etsetera etsetera. Esei ta na Kooiman. I no lubidá riba e restorantan di Wine and Dine. Restorantan di Wine and Dine ta kuminsá na Surfside Beach Bar pabou di kurá di airport ku beach i saboriá bo drink suabe, saboriá kuminda i disfrutá di e beach dushi ku tin einan. Tambe bo ta ya ke pasa aki na playa. Ke pasa, si ke pasa ta ei pa bo ku lunch i dinner. Awor nan ta habri den Wilhelminastraat. Tambe Café de Plaza ta warda riba abo. Café de Plaza, si ta warda abo fo'i mainta ku desayuno, lunch, dinner. I si bo bai un tiki mas den e area di hotel bo ta ya Sopranos. Tambe bo ta haya pa dinner Fishes and More i Tango, karni i piská. Tambe bo ta haya I nan mes salt and pepper, desayuno, lunch, dinner, tremendo desayuno tambe. I bo ta haya den e area di lama ku ambiente, bo ta haya mumba, hadicurari ku tin desayuno, lunch i dinner. Bai bishita nan, nan ta warda bo. Airtec tambe ta ei pa bo. Airtec tin e airco, e ta na playa, Curiestraat dos, nan ta warda riba bo awe. Bai Airtec buska bo airco of yama nan 583 9944, nan ta bin trece e airco pa bo. Nan ta deliver e airco y bo ta paga e momento cu e airco yega. Bo ta pag'e ora cu e airco yega. Bo ta swipe of bo ta paga cash. Esey ta servicio di Airtec. Apex na Barcadera, bo tin trabounan di construccion, bo mester di cement, pavers, santo, Klinkers Blokkie, tuma kontakto ku nos, nos mes ta entregá e material na bo lugá di konstrukshon. Ta un servisio ku nos ta duna e komunidat di Aruba. Post Aruba NV, Post Aruba NV ta warda riba abo awe pa asina nos duna bo un servisio pa bo kompania. Bo kompania mester un servisio di korir i bode, awèl e servisio korporativo aki nos tine pa bo. Tambe bo por yama 592 0804 pa mas informashon. Meskos mi kier rekorda bo mesora ariba loke ta e e ademas di post riba nos tin e-post kaminda bo por shop online ku e-post. Unda ku ta bo por shop online via bo telefon. Anto ora ke kona yega nos ta hib'é pa bo unda ku bo ta tambe. No ta problema, ta un servicio cu nos ta duna. Blossoms Restaurant, bo tin gana di come weekend aki na un restaurant caminda ta cushina bo dilanti asina aki, bo tin un celebracion of bo tin un grupo di amistad cu bo come sinta come, bay na Blossoms. Bay come na Blossoms, comida ta dushi. Y nos tin e dining room tambe caminda nos ta cushina den nos cushina y trece bo cuminda na bo mesa pa bo. Esey ta e servicio di Blossoms. Un seis cinco ta e number di Forenses. Si abo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku mesora. Nos ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha bo outo ta bai mas rápido. I esei ta danki na dokumentashon ku un seisinku di forenses ta hasi pa bo. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no ta problema, pasobra A to Z ta kla pa yuda bo ku e servisio aki di drecha dak, kita dak, pone dak. Trabou di konstrukshon pa renobashon, ampliashon, e basha vloer, lanta muraya, whatever tin di haber ku konstrukshon, tambe nos ta hasi. 741 4810. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno nos tine, pa move container nos tine. I nos ta bende unwashed mixed stones, caliche mix, santo granite stone, Tur e tipo di konan aki e ku e base course tambe nos tin, stabilidad disponibel, tur kos, caliche mix, un producto perfecto, unwash mix stone, nos tin nan y nos ta bin delivery pa bo. Esey ta ku Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur kos di oficina na Aruba. Bo mester di ordeners, bo mester di pen, potlood, markers, nit machines, etc. No tin ningun problema. Nos por handle pa bo, nos ta yuda bo, bin cerca nos, nos ta manera un supermarket, pero cu tur cos pa oficina. Nos tin un personal sumamente cariñoso pa atende cada cliente cu mester di un servicio, un atencion y pa sa Kiko pa splica bo tambe kiko bo ta loke bo mester, bo ta djis puntra, nos ta ei pa yuda bo. Un servicio tremendo ta loke bo ta haya aya na Office Systems. Nan tin tambe stulnan di sit on desk, caminda bo por sinta oranan largo na bo stul sin cu bo lomba ta worde afecta. Ta stulnan traha special pa cuida lomba. Tambe bo ta haya e desknan, hasta bo ta haya desknan adjustable pa bo traha sinta na e altura cu bo ke of para tambe. Nagico, e number di Nagico ta pa un emergencia si bo ta cliente y bo ya pa algo pasa cu bo riba caminda cu bo auto ta uno nuebe uno. Of un accidente uno nuebe uno. Yama nan, nan ta bin yuda bo si bo ta cliente di Nagico. Cora bon, Nagico ta sigura bo vehiculo, sigura bo propiedad, sigura tambe seguro di bida, seguro di entiero y seguro di biahe. Yama nan awe. CarQuest, CarQuest ta keda na Piedra Plat. Tapa di wiel. wiper, tapijt, tur kos pa laba auto y hopi kos mas bo ta haye aya na Carquest cu ta keda na unda na Piedra Plat pega cu Eden Garden. Bateria, taira, nos ta order pieza, nos tin tools, pasa bishita nos pa asina bo bo tambe tin bo auto completamente perfecto riba caminda. Fast Ticket and Branch ta caminda bo ta wak pariba di Wendy's Boulevard e packages 24/7 Einan nos ta situá i nos ta warda riba bo pa bende bo e ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha? Bo ke biaha? Awel e ora ei Fast Ticket and Branch tin e ticket pa abo bai biaha. P'esei, yama nan awe 583 5353 pa kualke informashon. Ecogas tin e bòte di gas chikito. Sí, e bòte di gas chikito Ecogas tine i e ta situá na Tanki Flip. Bo no mester ni baha for e outo, ta drive thru bo ta pasa, paga, nos mes ta saka e bòter bashí, pone e bòter yen pa bo. Meskos tambe ta sosodé patras di ex planta di refresco na San Nicolas. Y manera semper m'a bisa bo, Campeon Self Service ta warda bo cu e pisca fresco, mulato, pargo, pisca cora di plato, filet di pisca, tur esaki. Si bo yo pica tempera, pasa na Campeon, nos ta riba djabièrnè di Cuaresma y te cu tres or Campeon t'ey pa bo busca bo pisca fresco fresco. Ta diesdos or mas 39 minuut. Esei ta ora exacto ki nan den studio. Nos yama bo bon tardi, bon bini den nos informenan den Enfoke. Awe ku nos ta djabièrnè, awe ta dia 20 di febrüari di aña 2026. Nos ta riba un djabièrnè, un dia mas mas okupá, diferente senarionan, situashonnan, tin kasonan den korte andando, reunionnan di delegashon di IPCO ta na Aruba, Gobernashon ta andando, diferente press conferences etcetera. Dus aki rato nos ta bay trece hopi mas informacion aki pa bo. Nos colega Maritza ta for di corte, aki rato nos lo haya mas informacion. Godfrey tambe ta presente den corte pa asina sigui e caso. Di Eden Lanoy ku a kuminsá awe, i a kuminsá adelantá pa splika ku no ta bai tin sentensia awe i no ta bai ni yega tampoko na pidi kastigo awe si tin, pa motibu ku korte a partié den tres te ku kuater dia di tratamentu, n'e momento aki awe ta tuma lugá e presentá e doshé i despues un siguiente dia e Ministerio Públiko lo hasi su demanda i despues defensa lo haña chèns kasi henter un dia pa trese nan defensa, abogadonan ku ta defendé e dos polisnan i despues asina ta keda bai kemben e ta bai tuma algun dia manera ku korte a premirá i a pone den agenda di Korte di Hustisia di nos pais. Pero awe el a inisiá. Dios ora mas 40 minuut, awe nos a invitá huntu ku nos un rato den studio señor Arthur Dowers, Minister di Hustisia, Integrashon, pero tambe Minister di Energia. Riba diferente asuntu, m'a ripará señor Dowers a kuminsá di biaha, bo kartera di energia tin bo man basta okupá ultimo dianan aki. M'a wak bo na refineria, tin situashonnan tuma lugar riba tereno di dump. Bo tin e koba control? Si, bon tardi. Sigur ku nos tin e boy control huntu ku naturalmente ku un team di hende ku ta traha diariamente riba e tereno aki. Ta hopi importante pa loke ta e stabilidat di pais Aruba pa e tur e organisashon aki ta in place. Nos hende nan bo sa serio tuma den den servisio i lamentablemente mi tin ku konstatá si ku tin hopi kosnan ku ya pa añanan no a bai manera mester ta. I awe nos ta deal ku nan, no? Si mi tuma por ehèmpel na RDA tin un situashon kaminda ku ya tòg awor ki rapòrtnan ta keda kla i ku nos ta bai mira kon i ken tin ku bai wòrdu tene responsabel pa e mal maneho ku a wòrdu hiba. I i mi tin ku bisa ku den algun dia pasá nos haña diferente pregunta over di funshonamentu por ehèmpel di RDA kaminda ku ta tin polítikonan di mep ku ke sugerí ku nos lo ta metí den Bo sa faboresimentu di hende pa asina ei nan e sierto kontraktnan. Mi ta kere ku i mi a bisa ta den parlamento i mi ta reafirmá esei ku hendenan ku ta buta einan ta hendenan serio na e momentu kinan. Nos tin tur konfiansa den nan i ken ku ta ku no ta serio lo tin ku nos lo atendé ku nan tambe. Pero fèkt ta ku e kosnan ta kanando, nos tin un bon bista unda nos ta pará awe i unda nos ta bayendo i nos tambe e biaha aki sí nos ta bai bisa i mi a pidi esei pa nos kuminsá haña tur e diferente proseduranan den organisashon pa nos garantisá ku nan ta bai ta optimal anto pa asina tambe por hou toezicht pasobra bèrdat ta ku bo tin un raad van toezicht ku bo ta nombra òf un raad van bestuur raad van commissaris so you will pero Na final di dia abo ta keda responsabel tòg. I bo mester por haña un un riba e nivel di mas halto un indikashon kon e organisashon ta kana. No ku bo ta mete den organisashon ku bo mester kuminsá komo minister di energia ta bestel petroleo ke bagamunderia nei no, pero si op het toezichtniveau ku bo sa ke kon ta kana. Ora i p'esei tambe nos a apuntá na vários kaminda hendenan serio, hendenan bon prepará akadémiko, no hendenan ku ei ku t'ei pa yena nan sako. Pasobra bo sa ku tin algun di nan ainda ta den korte, despues ku hues a bisa nan bo sa hala un banda laga hende serio traha, ainda nan ta den korte pasobra nan ke kobra miyones for di e kompania di utilidat ku ta kompania di pueblo. Kiko ku bo bai pruba kobra for di un kompania ku ta web Elmar ta sali direktamente for di saku di e pueblo. Esei ta un kos lamentabel. Pero al met al nos ta satisfecho unda nos ta para awe. Ora ku ta ripará señor Dowers hiba un delegashon di parlamento di Hulanda bai mira e fasilidat. Kon bai gana idee? Dikon? Bueno, tabata tin un peticion di banda di di e grupo di Hulanda pasobra cu wanneer bo sa semper e Hulandesnan ta masha interesa den cuenta di medio ambiente y y cu cierto desaroyonan na e pais, anto door cu a bini tambe e minister presidente di Hulanda ca bay tira un bista, anto e cos a capta atencion na Hulanda, pero mi ta hasta comende cu por ehempel na Belgia ta tin hendenan weliswaar gelinkt na Hulanda cu tambe a capta atencion pasobra cu e minister presidente di Hulanda tabata kinan. Anto ora ei nan ta bin mustra nan interes pa sa kiko ta e plannan ki ta bay pasa y tambe mi tin un bisa interesante ke ta por zona of straño ke por zona tin politiconan tambe ku ta bisa ya nos ta hopi interesa pa mira kon nos por traha hunto kon nos por usa conocemento di otro kon nos por sostene e proceso. Mi ta bisa bo si ku ora un hende na Hulanda bisa bo ku nan ke sostene bo sa significa ku nan a trek nan cartera pero a lo menos si ku nan lo ke denk mee anto por ta mira si nan por yuda un hende yega cerca bo Of otro grupnan yega ku por ta tin interes den e prosesonan ku mester tuma lugá den refineria. Kiko ta e plan di Arthur Dowers ku e refineria? Like desmantel'é, bo ke habié di nobo? Ki bo ke hasi? Bueno, ami no tin niun plan ku e refineria pasobra ta plan di gobièrnu i plan di parlamento. Parlamento, i manera bo sa tin un moshon den mesa ku a pidi pa ban tra na desmantelashon di e refineria. Esei ta un kos ku ora bo mir'é bo mes tambe ta sigur ku bo a kompartí e beelden ei tambe ku e komunidat. Bo ta komprendé ora ku e refineria aki no ta eksistí mas, loke tin einan ta un karkas. di un refineria, ke men esei ta kosnan ku mester deshasí di nan, un 90% ta scrap iron ku ku rotzooi. Anto despues di esei bo ta keda ku e reto grandi di e e daño ambiental ku mester tuma lugá. Nos ta kòrda Evelyn Wever-Croes a laga Citgo Getaway ku tur e miónnan ku por a yuda den e proseso ei. I despues bo ta mira kiko bo por usa òf di kiko bo kua parti di di tereno di refineria lo bo por usa pa pa porta otro tipo di industria. Si bo mira den e beelden tambe bo ta mira ku tin un tank farm weliswaar den mal kondishon na e momento aki. E indikashon ta ku si bo invertí un ochenta miyon den dje bo por pone funshoná optimal ku bo por store krudo i mi ta komprendé ku e interes ta eksistente pasobra bo ta wòrdu aserká regularmente. Ami ta verwijs Tur hende pa bai RDA bai Bo ta negoshando? Mi no ta mi no ta ni kumpra ni bende petroleo, pero de bes en kuando un hende tòg ta logra di yega serka bo ku ta pidi un afspraak i ku ke diferente tema, pero na final ta bisa bo tambe ku nan tin un solushon pa refineria. Mi ta bisa nan tur bosa e ekspertonan ta pariba, bai serka nan papia, pero ta bai tin Openbaar aanbesteding un dado momento pa mira si por haña un hende tòg pa tuma over loke ta e parti di di e e e tanksnan, e tank farm, kaminda ku bo por krea un entrada i i i tòg un desaroyo ekonómiko pa pais Aruba. Awor, señor Minister, papiando di tank farms, e kantidat di tank tankinan ku tin anei pa por almacená e crudo. Nos a comprende cu tin shete di nan cu den forma, den tempo cortico anto por wordo usa. Lo mester di un binti miyon pa nan. Tin un deadline tambe na bista si bo mira e sistema di mercadeo di benta awor aki di crudo cu bo por bisa nos mester bay traha liger riba e cos aki prome cu nos perde e oportunidad aki? No, nos mester hacié bon pasobra cu si loke nos ta comprende cu loke ta pasando na na Guyana, Surinam, Por ta mas kirato na Venezuela ta bai tòg krea den e region aki un potensial trobe i un nesesidat di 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 storage. Anto esei ta nifiká ku klaro ku si bo ta promé den den riba e merkado bo tin algu di ofresé ku bo ta haña naturalmente Ben, kon ta bisa negoshi? Laga nos ta duidelijk ku Aruba ta un tin un voorsprong riba hopi otro lugar pasobra Aruba tin sierto kos. Nan bai ta den mal kondishon pero bo por drecha nan. Tin otro kaminda ku no tin nan mes. Ke men mi no ta kere ku e ta un kuestion di deadline. Loke ta importante ta ke kon nan wòrdu bon hasi i mi ta komprende ku tin basá riba interes di hendenan kaba ku ta aserkando tin en todo kaso trabou hasi pa por yega na bisa tende ki esaki ta loke Nos tin di ofresé i esun ku ke partisipá, ofresé bo loke bo tin pa ofresé i nos e mira e ora ei kua ta esun ku ta kumbiní pais Aruba mas mihó. Pues e merkado ta ei. E merkado ta ei, si. Awor RDA, si mi por interpreté el asina aki e ta un kompania awor aki di maneho, di beheer e loke a sobra, laga nos bisa di refineria. Awor aki e ròl lo bai kambia, lo bira un kompania di traspaso pa por traspasá e e unidat aki kual mester almasená e krudo kinani pa un otro kompania òf RDA lo keda einani? No, RDA lo bai definí kua ta e modelo ku ta kumbiní nan i lógikamente e pais. Esei por ta diferente kos, pero no ta asina ei ku na e momento aki ta un desishon ku ta bai pasa e ningun propiedat di pueblo pa ningun otro hende. Pero fèkt ta si ku nan lo bai krea i mira e modelo ku ta mas kumbiniente pa nos pais. Papiando di energia, Sir Dowers, Almeida e ex minister Boshy Wever a lansa un critica, e no ta contra bo, pero ta bin end up den bo scochi si, e tin de ver cu AWSS. AWSS aparentemente a cumpra incinerator pa deshaci di medical waste y bestia morto etcetera. E mandata, e ex mandatario ta cuestiona cu e mesun compania cu a bende e gobierno anterior incinerator cu a cu a fracasa cu no a bay bon y ta pensai mester a cumpra nobo aparentemente bolbe cumpra di e mesun compania y e ta bisa con aki ta hole na corupcion bo ta bo ta na altura? Bueno claro mi ta na altura di e altura di loke el a bisa y mi ta altura tambe di e informacionnan tecnico cu a worde duna na nos cu ta duna indicacion cu esakinan por funciona bon. Si señor Wever tin informacion cu ami no tin, cu tin corupcion, mi ta invit'é pa no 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 drumi riba dje, bai Ministerio Publico entrega esaki pasobra cu ami no ta tolera niun caminda cu tin den nos cercania si corupcion y esei di baina. Mi ta invita señor Wever pa mas pronto cu ta posibel e bai haci aangifte y pa nos por cuminsa e ora ey cu investigacion pa mira unda e corupcion ta pasobra cu esei pa nos ta intolerabel. Informacion cu ami tin pa loke ta e technisch aspecto di e E e e aparatonan aki ta ku nan ta nan ta konforme mi e e teknologia ku ta mas avansá na e momento aki. Pero si tin korupshon ta veromheen, mi ta invita señor Wever Paso pa hasi e aangifte. Pasobra mi tin basta dia sin tende di señor Wever, dus pa mi lo ta un un placer pa haya tambe e documentonan VG pa mira e corupcion cu tin. Awo e e e con En todo caso, manera bo a bisa, no a acusa ami di ta envolvi den ningun corupcion, si. Con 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 leu e proceso ta di incinerator pa pasobra awo poco di tin candela, mi a ripara cu tin hopi container ainda, e ta bayendo lento of e E ta bayendo, no, bo tin cu tuma bo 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 tempo pa bo haci e instalacionnan tecnico, tin un parti grandi di loke tabata einan conforme e stipulacionnan cu hues a a pone a deshaci di nan, dus a incinerate un parti di esey, pero bo tin corda cu ta hopi aña a cumula material einan, materialnan dañino pa pa salud y pa e medio ambiente. Nan ta historianan, nos a Selimar a kore ku hopi gasto i nos a haña nos ta paga segun mi mas ku un mion kaba i ainda segun mi falta pa paga pa e echo ku nan a hasié di e forma aki. Dus kumulá tur kos ta tin den e gebou ku e incinerator ta poko di e ta tin prensa tambe nan presente por a mira ku esei ta bashí awor ki ta sushi esei tambe ta kompletamente yen ku medisch afval ku bestia morto etcetera i esei a wòrdu aliviá na e momento kinan pero mester pa bo por Ta riba e backlog, bo mester tòg e instalashonnan nobo bai den funshon pa por pa por hasi. A keda kla ku e permisonan pa por hasi esaki? E hindervergunning nos tin a duna un temporal i nos ta awor aki den e proseso pa duna un di nobo. Un pregunta ku ta yega semper kinan, señor Dowers, bo ta bai hasi otro luna un aña den e funshon, no un aña komo minister di energia, pero den e funshon. E hende ta puntra kiko por fin ta pasando ku e binti dòler ku turista paga. Unda e plaka e ta bai? Kuantu e plaka e ta? Kiko hasi kuné? E plaka ei ta bai dus na e kompania HBSS. E kos a wòrdu hasi sumamente bruhá na kuminsamentu. A kobra hopi hende sèn dimas e tempu aya i tambe a bai om di un forma no sufisiente profeshonal ku esaki. Pero ta un kos purá purá a wòrdu hasi. Pero e plaka ei nos tur ta drentando na e kompania. Nos ta nos a hasi un análisis pa mira si nos por saka mas tantu posibel di e plaka. Si mi a komprendé ku di e plaka ei ta bai pa diferente otro partido tambe. Pero esei ta drenta i esei ta loke ta usa pa operá. Manera bo ta kòrda nos momento ku nos a bini gobièrnu ta tin batimento di alarma pisá pasobra ku tabata keda bai fia 230 miyon florin na e momento ei. Nos no a bai fia e 230 miyon florin, nos a bai ku algun profeshonal ku ta dirigente e fasilidatnan aki a bai disidí na mehorá e funshonamentu di loke tin i despues ku e mehorá, ku optimalisá, e ora e ta bai mira si por kiko mester atkerí nobo. Nan a bai den diferente prosesonan eksperimental ma komo deka kosta e pueblo miyones sin ku nan tabata ku e teknologianan aki ta proven technology. Lamentabel pasobra ku ya ora bo buta Hende ku no tin un konosementu di e materia bo ta haña bo ku problema. No mi ta úniko kaminda ku mi ta mira nan ta pone kinan por ehèmpel bo ta pone un un sapaté ta traha komo kanisero e no ta duna e resultado ku bo ke. Anto nos a mira esei pasa na AWSS. Lamentablemente ta kosta nos hopi plaka ku por a bai den den ya kosta mihó pa e pueblo. Pero awor e kinan e kosta gesettle. E plaka a ta drenta i nos no sa si e plaka ta sufisiente pa bo maneha e kompania aki a largo plaso. P'esei ta diskushonnan ku mester bai hiba i mester bin pone, kon bisa, voorstellennan, proposishonnan nobo pa mira kon ta bai bini atendé ku ful e asuntu di waste i waste management na pais Aruba. Pasando pa Dimas, señor Dowers, nos ta skuchando muchu keho mas riba Dimas, awor konstant e el a Traspasá pa senso kaminda ku tin fechanan no tin no tin kupo pa bo schrijf in. Atendiendo e retonan aki? Sigur. Nos a tuma desishon ku nos ta bai reubiká sierto funshonnan ku tin den dienstnan di di yustisi, pone nan na disposishon di senso pa por tuma mas hende. A papia tambe di hasi sierto adaptashonnan tékniko i esei tuma lugá. Mi ta spera ku nos lo bai oumentá e kapasidat pa hende por wòrdu inskribí i aliviá tambe pasa problema den komunidat. Mi tin ku bisa ku e krítikanan t'ei hopi a ta aserká nos, pero ku ya tin sierto konan téknikamente no ta posibel i nos mester warda pa ora e konan ta in place pa nan tuma lugá. Pero as we speak nos a krea posibilidat kaba pa tuma mas hende na trabou. E preshon na Dimas ta haltu ainda? Tin hopi petishon pa. E preshon na Dimas ta haltu pasobra bo tin ku kòrda ku Dimas ta un organisashon ku ta prosesá permiso i e proseso no ta kaba. Ken si bo tuma un hende un permiso e aña aki, otro aña trobe nan ta pidi permiso. Ke men e preshon ta hopi grandi na Dimas, e sistema ku nos tin ta wòrdu evaluá na e momento aki, nos ta sinti ku el a yega na fin di su latin manera nan ta bisa i ku mester bini ku sistemanan nobo. Nos ta trahando hopi duru awor akinan i siman aki mi mes a bishita Dimas pa mira. Live kon e parti di servisio di di kliente ta bai, nos mester a konstatá huntu ku esnan ku ta einan ku e servisio ta no sufisiente momento aki. Mi tin ku bisa si ku mas aña hopi komplimenten pa trahadornan ku ta einan awor aki si tin trahador, tin por ehempel un trahador ku a bini di imigrashon ku a traha einan i nan tur hende konosé su nòmber ora bo yega na e porta i tin otro señora tambe. ku ta yuda nos, pero verder den otro organisashon tambe sumamente positivo over di e moda ku nan ta atendé ku ku kliente. Ke mi ta kere nos sirbi bon kaminda pero nos no tene ainda. Ya. E señor Dowers tambe a nos a tuma nota ku un rato mai almente si mi ta ekiboká mi a wak riba notisia kla sali un notisia relashoná ku un desishon ku Ma wak señor Eman firma y señor Dowers firma cu bay pa caminda ta bisa cu no ta bay sigui cu e ley di lim of e amendement cu Staten a pasa den su mayoria. Ta con esey ta awo? Men e ora di boso no ta bay respeta loke parlamento kier. No, no, no ta cuestion cu loke parlamento kier, ta bay pa si e ta posibel y loke cu e conseho cu nos haña di Raad van Advies ta ku e lei aki no por wòrdu i p'esei nos a bisa kaba di antemano den parlamento ku e forma ku e lei a wòrdu adaptá ku e no por bai asina na vigor i mi ta kere bo lesa e lei lo bo mira tambe argumentashon pakiko. Awor importante ta pa realisá ta si ku a wòrdu ekspresá un preokupashon anke ku pa ami e mi ta e partido mep mi bisa hopi hipókrita bisa e palabra djakinan i bo por ripití esei tambe den den grandi pasobra ku nan ta esnan ku a bin ku un lei pa nan por schakel uit politikonan. I awo nan ta sinta mira ku ya por ta nos tambe mes por bira e parti di e víktima di e lei aki. Anto awo nan ta bisa no, nan no kier e lei. Fèkt ta si ku awor a manda un señal foruit parlamento ku nan ta hopi preokupá kon e proseso nan aki ta kana. Esei ta buta nos na yustisia en todo kaso den e posishon ku nos mester evaluá. Dus mi ta overweeg pa puntra un profesor riba e tereno aki pa duna nos un pensamentu ta kon ta sigui. Pero no ta na Aruba so, na Kòrsou i Sint Maarten tambe mira e mesun kos ku e forma ku bo por schakel uit un un politiko. Men hopi dia un un direkteur lo por schakel uit un minister sino ke dor di krea un aangifte falso of verzin kosnan ku ku no ta ni nesesariamente bèrdat di pa Ministerio Públiko i si nan mèrk ban komo verdachte e dia despues por tin un retiro. Mi ta un desaroyo tòg ku a mira a krea preokupashon no solamente na Aruba pero ta krea preokupashon na na Kòrsou i Sint Maarten tambe i mi ta kere ku nos mester tum'e na serio. Ami en todo kaso vanuit Justitie lo pidi un hoogleraar pa bin duna nos un análisis ariba e kos aki. Kosa ku nos a avisá di antemano tempu pa hasi lei ku bo no mester hasiel di e forma aki. O señor Dowers ta na kabes di hustisia, mi ta sigur ku señor Dowers no ta yama ni un fiscal of procurador general mete den ningun investigacion, pero casi un aña ta bai aki di e caso di Mike de Meza y te awe nan por ni bisa e homber di kico mi ta verdacht bo, mi ta mi ta acusa bo, esey mi ta hañe. Ja. Wak, lo, wak, ta snei cu, por ehempel na Hulanda e ta posibel cu minister van Justitie por mete den, den, of por no mete, pero por duna instruccion na Ministerio Publico. Awor ke nan ta bezig ta kite. Loke nan ta pasa na Merca tin tur hende, of hopi hende den paisnan democratico nervioso, nan ta pensa cu si awor nan ta bay laga cera politiconan gewoon door instruccion di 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 minister. Pero esey tabata na Aruba caba den pasado e e e effect y p'esey bo no tin e posibilidad di nos leynan mas tampoco cu minister por duna directo un instruccion. Which is ok, pasobra cu mi no ta sinti tampoco ta necesario. Sin embargo, mi tambe ta preocupa cu nos tin no solamente e caso aki pero diferente otro caso di di politiconan of bewindspersonennan, ministersnan cu a worde acusa y cu te awe no tin contesta. Bueno, no ta solamente di di de mesa cu ta durando ora aki, wat mij betreft mucho largo, pero tin hopi otronan tambe cu bo mester yega na un conclusion. Ya, pero con ta besi cu e e caso specifico aki? Pasobra de mesa ta un ta meimei den e e amienda aki cu a haya sosten di di mep y PPA, pero de facto de mesa ta mandando bo mensahe. No, no, e, e, no mi ta comprende esey. Nos no ta haci nada speci-, cu ningun caso specifico. Pa loke ta trata e ley akinan, nos a bisa nos no por kondige af. Dus mester trata e ley di nobo sin e amienda aki den dje. Y si e pasa e ora bo tin un lem nobo, si e no pasa e ora bo, bo, bo ta keda cu e, e formula cu nos tin na e momento aki. Pero, m'a bisa e preocupacion, m'a, m'a comprende si e preocupacion y, y no ta solamente Esnan ku a vota for e lei, esnan ku no a vota pro e lei tambe a mustra ku nan tambe ta preokupá i ta sinti ku mester tin algu. Wòrdu hasi e fórmula aki i p'esei ami en todo kaso ta bai puntra un hoogleraar, un profesor pa duna su punto di bista ariba e moda ku e lei ke ten ke ta di otro. Pa hasiel neutral. Mi mes por bisa bo tambe ku e lei mester ta den prullenbak, pero awor aki laga un hende independiente duna su opinion. Mi ta papiando dus di e lei di di screen di ministers. Laga un profesor duna su opinion riba dje. E desishon di minister aki ta kousa problema politiko interno den partido? No. No, mi ke e proseso a kana su kaminda i nos tabata humasha abrí riba dje. Nos a kombersá ku tur esnan ku ta den e ku ta ta parti di dje i nos a bisa ku nos ta komprendé i nos ta respetá tambe e libertat ku parlamento tin pa presentá un lei, pero bo tin ku kòrda den nos sistema parlamento, hopi hende ta bisa ku ta parlamento ta pasa ta ta traha lei, den nos sistema parlamento ku gobièrnu ta traha lei. Gobièrnu bo traha lei su so, e parlamento bo traha lei su so. Nos mester di otro i nos e lei ki wèliswaar i mi ta kere ta bon pa sa kiko mep su motivashon tabata. Mi tin un sospecho si cu nan ta keda logra y nan hasta bis'é tambe cu nan ta ke pa gobierno cay logicamente, pero e e meta di esun cu a presenta e amienda tabata bisa cu e ta sinti cu mester tin husticia. Anto mi ta kere ora un hende manda un señal cu e ta sinti cu tin husticia, cu mester tin husticia, bo mester tum'é na serio. Anto p'esei nos a tuma e FDGO na serio y nos ta nos ta atende cun'é serio tambe. Por ultimo, señor Ministro, e siman ki trobe nos tin mas di casonan adictonan ambulante den centro di ciudad, turista. E señor Ministro papia cu polis pa por aumenta visibilidad y ta mas presente den binnenstad? Si. Polis ta mas con ta bisa presente. Ayer mi a conversa tambe cu e leiding di Oranjestad riba diferente di e retonan aki cu ta worde confronta cune y mi tin cu bisa bo cu nos ta Pidi ta hopi importante pa comunidad den su totalidad cu ta bira victima di un cholop. So hopi hende ta pensa pasobra kico nan ta ena hopi tempo, niun ta worry, niun ta haci nada. Nos mester di denuncia, nos mester di meldingen di comportacion di choler pa nos por actua contra nan. Pasobra si tur hende ta pensa pasobra kico nan a haci algo pero ya niun ta haci nada toch, nos no tin un File opgebouwd nos bisa tende ki bo sa hues awor ta e momento ku nan mester onder curatela, mester wòrdu geplaats kontra nan boluntat òf ku Ministerio Públiko ta kuminsá un kaso, te nan tuma nan den voorlopige hechtenis etc. Nos ta as we speak na e momento ki riba na Señor Dakota, bosan konosé tambe komo Señor Dakota Prison Huizenbewaring bieu, hasiendo un área einan limpi i pa nos hasi un evaluashon otro siman riba dje si e ta sufisientemente adekuado pa nos por atendé ku e problemátika aki i ora nos ta bai kuminsá rekrutá hende of nos rekrutá plaka pasobra mester budget ma papia ku e koleganan tambe ku nos mester realoká fondonan pa nos por bai den koperashon ku otro organisashonnan kuminsá ku e proseso di obligatoriamente pone adiktonan bai bou den den detensi. Godfried Adam tambe ta bin den e zòrg en por ta nos ta bai hasi un apelashon riba dje tambe pasobra no tin sufisiente di e profeshonalnan ei voorhanden. Bo tin pari kolega ku tin surplus? Nos ta como voluntario. Nos ta como voluntario. Ma si bo ta un plan. Mi mes lo tin ku tira un par di ora den voluntario tambe. Si ta nada. Pa ki tempu señor minister kere esei lo bira algu? Wak nos ta bai purba mas lie posibel. Nos ta awor ke esei ta por asi, dus ke luga ta wòrdu pone. Mi tin ku gradisé esnan ku ta koperando. Tambe di wak nos kosta ku en prinsipio no ta obligá pa koperá. Ta koperando ku nos den momento ki basi limpi nos ta ayuda di Selimar ku City Inspector. Ke men mi ta fada van uit ku dentro di algun algun siman nos ta asina leu. E resultado begroting no ta bay ta kla pero mi ta bay mira si konhuntamente ku otro si nos por kuminsá kada un pone algo disponibel i mi ta wak si por ta mi kolega tambe di di turismo por tin algo den e e parti di di turismo. Bo nan tin un fondo grandi ku ta Pa e Tourist Enhancement Funds, pero mi ta kere si nos yuda kita adicto nos ta enhance Oranjestad tambe ke me e por yuda tambe, indirecto. Minister kumsa tira un palabra di logika oh. Wendrick sinti riba cartera ruman ta tira un atraco riba bo ki si bo sa. Nos tin nos tin un afpak team afpak team. Afpak team. Señor Minister hopi danki pa bo bishita, mi a comprende ku bo agenda ta hopi ocupa ke men bo tin otro reunionnan pero nos ta yama bo danki pa bo tempo. Y bay rondó. Spera nos por combersa pronto bek. Thank you very much. Un bon atardi y un bon weekend pa tur hende. Ta señor Ministro Arthur Dowers, Ministro di Husticia y hunto cu Integracion, pero tambe Ministro di Energia, caminda nos ta combersa riba e ultimo desaroyonan cu ta tumando lugar riba nos isla. Tin un or mas cuatro minuut. Godfried, awe mainta bo tabata na corte. Conta nos con a bay. Bueno, awe minta loke a destroyá tabata ta e tratamentu inhoudelijk mester bisa pa loke ta e kaso ku ya a dura un aña promé ke el a bini den korte. Ta e kaso manera ya kaba nos a informá ayera ku kaminda dos agente polisial di inisial VID tabata enbolbí den e kaso aki. Ta e kaso kaminda ku esaki a sòru pa bastante emoshon i konsternashon den e komunidat arubano aki. Un kaso ku tuma lugá dia nuebe di febrüari. di aña pasá kaminda pa alrededor di sinku or di mardugá un patruya di polis ku tabata patruyá den área di Noord a duna mèlda sentral meldkamer di polis ku dado momento nan ta mira un vehíkulo sospechoso ku un shòfèr ku ta kore den di forma sospechoso i ku nan a inisiá un persekushon. E persekushon aki dado momento a terminá den área di Madiki Kavel kaminda i nan tambe un insidente serio a tuma lugá ku a kosta bida di e shòfèr aki Aiden Lanoy di apenas diesnuebe aña di edat relativamente hóben i por bisa ku el a fayesé den flor di su hubentut na momento ku un di e proyektilnan for di un dje armanan di e outoridatnan polisial aki a alkans'é manera nos a komprendé den parti di su kurpa. Einan na e sitio mes el a fayesé i mesora mester bisa mirando ku ta trata aki di dos outoridat polisial kual a atendé ku e kaso aki usando nan arma reglamentario durante di nan trabou ku nan tabata hasiendo, mesora Landsrecherche Dienst a tuma e investigashon aki over i a traha i a skucha tur persona a traha e procesverbalnan necesario y tambe sòru hunto cu investigadornan forensico aki na Aruba pa por a manda tur e materialnan cu nan por a haña na e plaatsdelict pa Instituto Forensico na Hulanda, NFI na Rijswijk. Tambe a bini despues un reconstruccion di na e plaatsdelict di loke por a acontece a base di informacionnan cu por a haña tambe di e dos agente policialnan y otro testigunan ku por ta por a tende algu n'e momento ku e insidente aki a tuma lugá. E doshé a dura promé ku e por a tabata kla pa Ministerio Públiko i ta p'esei nos a komprondé di personanan yegá na Ministerio Públiko ku ta awor numa por atendé ku e kaso. Mi a kuminsá ku e kaso aki huntu ku kolega Maritza Maduro den oranan di ominta ora ku e kaso aki kuminsá. Maritza ta esun ku a keda den korte Te na e momentonan aki ku a skòrs e kaso aki i djaluna awor ta kontinuá kuné. Huntu ku nos den studio kolega ku ta enkargá ku kasonan di korte Maritza Maduro. Maritza, kon a sigui desaroyá despues ku m'a bolbe i despues ku bo a drenta den sala di korte? Bon dia Godfrey, bon dia Patrick. A nota bo stem tin muchu gasolin awe, no? Awe si grip ta koperá. Sí, Godfrey, sí, Patrick. Sala yen, sala hopi yen di hende bo mesa wak ora ku nan ta yega ke t-shirt preto bisti. Ariba tambe ta tin sala, e tribuna ariba ta ta yen. Nan bisa nos tambe tin un otro sala apart. Por sierto, as inkluso korpschef Arnhem tabata einanan, mi ta supone pa brinda apoyo. Mi ta kere pa seguridad tambe e dos funcionarionan policial hunto cu nan abogado a drenta di drenta y sali di parti patras pa evita cu e dos partidonan ta topa cu otro enanan. Y manera nos a bisa anteriormente e acusacion basta como diescinco minuut nan a bay prome riba esaki ke procedura ta encera. Recordando e hende bo mesa e ta un caso hopi sensitivo, emocionnan ta bay hunga un rol y e huez no ta bay permiti pa bo ta grita no of si y recorda nan tur e besey prome cu e tratamento a cuminsa. E acusacion tawata manera e prome biaha cu nan a anuncia cu tawata complicidad den homicidio y E otro, medeplegen van dood van Lanoy y medeplegen van doodslag. E loke a bin dilanti durante e tratamento di e caso, mi ta sinti mi no sa si e hues kier a stuur e caso den un direccion cu e anochi ey tabata un nochi hopi druk, asistencia na club nocturno, asistencia na, ta tin problema na San Nicolas, U hopi actividad e anochi ei unda cu por ta cu polisnan ta bou di stress ora cu nan a topa cu e auto aki un wit na area di rotonde banda di caminda cu loke ta ta Sasaki. E motibo nan a bisa e motibo cu nan a persigui bay tras di e auto aki ta pasobra cu e achterlichtennan e lusnan di patras no tawata funciona no tawata cendi. No ta papia di lus dilanti, nan papia di lusnan patras solamente. Nan a sigui su tras te banda di rotonda di Superfood i nan ta nan e e shofèr a duna indikashon ke ta bai manera direkshon di Baby Beach, e beach grandi? Eagle Beach, banda rechts, bo tin ku bira na na rotonde di Superfru, bo por bira bai Eagle Beach. Sin embargo, na ultimo momento el a krusa bai banda robes, pasa over di e liña bai pa bai direkshon Bubali. E nan ta kaminda ku nan a kuminsá, e nan hues a puntra nan, Bo sa duna tur e señalnan promé di pito, zwaai i despues via e speaker nan di si, nan a bisa para na banda. E outo a sigui kore, hues a puntra nan hopi basta pregunta, E tabata kore duro. Pakiko eigenlijk bo sa bai su tras? No, pasobra e tabatin e lusnan, e tabatin e ta lus, pero e tabata kore den forma peligroso. Nan bisa ora ku el a pasa over di un banda pa otro, el a pasa di repente, nan ta sinti ku esei no tabata korekto i e ora nan a kuminsá ke no persekushon ainda. Nan a kuminsá pa duna e indikashonnan pa e para na banda ku ta polis ta su tras pa kontrol. Mi ta esei ta mustra ku for di e momento ku nan a mir'é na e promé retorno te na Superfood te ainda ei, mi ta suponé ku el a mira si ku tin outo di polis su tras pero nan no a duna e indikashon ainda pa e para. Te ora ku e kometé e fout di diripiente bira bai anto e ora e kos a kuminsá. Despues a kuminsá e persekushon mi. El a nenga di para. Aha. Bo bali bayendo direccion playa cu despues bo ta coy Madiki. Ya. E anto e nanan hues a bisa pero bo sa informa central? E di si. Nan a informa central pos cu nan ta bay nan ta den un persecucion pa un auto cu no tin achterlichten achterlichten. Anto e di, Bo sa e aprobashon di sentral? E di, Si. Sentral a bisa, Ok. E, pero sentral a bisa, si e bira peligroso, stòp. E nan kaba bo ta bisa, mane e mama a bisa pafó despues, Bo sa haya un òrdu ke si bira peligroso, stòp. Aboso no a duna e mi yu e chènse di stòp pasobra Kiko ta ta e peligro? Interesante tabata ta e videonan ku nan e video ku nan a mustra. E no ta ta largo, Patrick. E no ta un video largo. E ta mustra unda algun sekonde prome ku nan yega e na e pida ku nan ta bira nan unda ta yega na e dead end. Na Madiki. Na Madiki. Anto nan a saka nos for e korte ora ku nan a for e sala. Sin publico, solamente e mama y abogado nan y fiscal por ta presente pasobra hues a bisa e kier ta den tur trankilidad pa mustra e videonan y despues haci e partinan preguntanan tecnico. Pero lo asegura tur hende cu ora cu nos bin bek paden nos tambe lo haya chance di wak e video y lo splica kico tur a bini dilanti nan. E bo mester sa di leu. E hende ku edat no ta mira bon tampoko, pero mi por a mira algun kos einan i e hues ta ta splika bon tur loke ka pasa paden ora ku nos no ta presente. Un hues hulandes ta? Un hues hulandes. P'e di e partinan ku e hues ta hasi i a hasi pregunta ora bo ta wak e video i loke e ta bisa, bo ta haya un impreshon ku e polis aki no ta dje bon pará einan. Esei ta e impreshon ku mi ta haya durante tratamentu di e kaso awe di loke ka bin dilanti. E ta spesífikamente parti so e ta kuestioná pakiko di e persekushon. Nan a mira ku ta un hende so, nan a bisa ku nan ta wak un kabes. Un ratu nan a bisa ku nan no sa kuantu hende tin e outo, pero ora ku nan ta puntra nan ta bisa nan a wak un kabes den e outo. Anto diferente biaha e polis a puntra ki e hues a puntra kiko tabata e peligro. Kiko a motivá bo pa saka arma? Korekto. E úniko splikashon ku nan por a duna tabata ku nan a mira e hues a interogá nan promé riba e punto i despues a bai mustra nan e video pa analis'é esei. Anto ora ku hues a bin paden despues di analis'é el a splika e públiko kiko e mes a mira konstatá. Promé el a bisa e no ta mira ku tabata tin koriendo na velosidat haltu. E ta mira mas bien e outo ta kore poko poko manera buskando lugá pa bai. Ora ku el a yega na dead end el a bai e nan e outo di polis a blòkia e salida anto bo ta bèrdat bo ta mira e outo wit ta reverse. Reverse, e yega hopi serka di e outo di polis, despues bo ta wak e ta bai dilanti pa bira na banda drechi. Hues a bisa e ta haya e impresion cu e auto ta ta busca pa sali na banda pa bay. E no ke ta ta bay pa riba nan. E ta ta hopi cerca di e auto la yega, no di e polisnan, pasobra e poli, cada e polisnan ta ta na un banda. Ke men e no tabata forma peliger te na momento ke ta hasi e e e e tramite einani pa por e no tabata peliger pa e patruya anto. No, e no ta, segun de loke mi ta scucha ke hues a bisa e no ta Abogadonan den ta bisa ku nan ta no ta di akuerdo ku e ponencia ei. I hues tampoko no ta di akuerdo ku e ponencia ku Landsrecherche na e momento ku e prome bala a wòrdu gelos. Hues ta bisa e ta haya impreshon ku e bala a wòrdu gelos, e prome bala a wòrdu gelos na momento no ku e ora e outo ta reverse, fino ora ku e outo a kuminsá hasi intento pa bai dilanti. Ke men no kora ku e outo tabata bai den direkshon di e patruya anto. No, korekto. Ora ku e ta la bini e patruya kaba, anto e ta bayendo bèk dilanti e ora ei. Anto e ta bai bira, e ta hopi, ta kosnan di sekondo, milisekondo ku bo ta mira ke. P'esei nan nan a bisa ku nan a keda, mester a keda repas'é vários biaha pa nan mira esei. Anto e polisnan reakshon tabata Es un es un violines a bisa loke ke lo mira awe riba e video ku ta videonan di e kas unda e patras di unda e kos a sosode ku ta Madiki 136. E kas ei tabata tin un kamera dilanti ku bo ta mira parsialmente loke a pasa i tin un otro kamera patras ku ta mihor bista. Anto esei ta loke nan a manda pa Hulanda pa hasi analisis pero komo ku tin Echo den e sonidonan, nan no a disidí di pasa e video sin e sonidonan pa pasobra nan no sa si nan ta bon sinkronisá e moveshon, e sonido ku e aktonan. Anto nan bisa mihó nos Kita e sonido. silence e sonido anto nos guia nos mes di loke nos ta wak. Anto ke polis a bisa? Anto e polis Villalobos a bisa bo sa mi ta wak e video awe e E no ta, mi no ta, mi no ta sinti ku esei ta loke mi a eksperensiá e dia ei. Mi ta suponé ku den e kayente di momento e ta, el a mira e situashon di un otro forma. Adrenalina ta haltu, spanning, emoshon, etcetera, etcetera. Pero ta bini un kos si padilanti ta ku Mi ta kòrda ku a repetida beses tabata ser bisá tambe ku un dje polisnan lo a struikel, a trompeká i a bai suela. Esei tambe a. Esei ta esun violin, esun ku tabata shofèr, e tabata na suela, e otro tabata esun na banda ku ta Dirks. E ta bisa la sali, e tabata un wowo e ta wak su kolega na suela i otro wowo e tabata wak e outo ku tabata biniendo. Perspectiva por ta diferente, por ta e auto ta ta biniendo, ma awor bo ta wak riba e video, ta hopi cerca di e vehiculo policial, por ta den momento nan lo mira cu e ta Por ba manda e auto riba nan. Cu, aha, corecto. Pero loke ta remarcabel ta cu nan a bisa cu tin binti bala, nan a los binti bala. Nan no por sa di Bala ta di kua armanan? Esei ta algu straño. Esei ta algu straño loke nos ta diskutí. No diskutí. Mi por kòrda i esei ami ku Patrick tambe papia di dje pasobra Patrick su papa tabata pa años den polis. Despues el a lanta bei e servisio di seguridat kinan pa gobièrnu. Mi tin dos omo tambe ku tabata ta tambe den polis. Nos ta kòrda e temporada ei ku. Ta tin serienummer. Mi no sa precies awor ku ta e pasnummer of ta tin un registrashon riba tur bala. Nos ta bai hopi aña pasá temporada ku nan tabata usa FN nuebe milimeter ainda. Promé ku nos a pasa pa Wortel P sinku. Na Kòrsou tambe ta tini un kaso similar. Algun tempu pasá te ainda ta ketu bai den korte ku polis a lòs bala. Einan tampoko. Tambe mi a hasi pregunta e anteriormente e no ta. Mi ta puntra mi mes e ora ei kon ta posibel un registrashon manera ta tin ántes. Mester ta evitá ku sorto di kosnan asina aki ta tuma lugá. E pregunta ta awor, ta ken ta esun ku a lòs e promé bala i kua ta e bala ku a mortal? Juistu. Nan tin un sospecho. Sí. Pasobra e a resultá den análisis asina, e armanan ku nan a tuma den beslag, ku violines ku tabata abou a lòs tres bala. Den su arma a reset bala. Esun di Dirks el a los dieshete tiro for di su arma. Tur bala ke ta tin den su arma el a los. Anto segun e patronchi di loke nan a analisá di e bala, no ta tur bala a gara e outo tampoko. Ke men e muchacho ta ta reverse asina aki. Esun na suela a splika despues den korte el a los e di e tres balanan ke el a los, dos a bai pèrdí, un a pega riba e hut. So e ta bisa ke esaki el a tira riba e hut di e outo, riba e motor di e outo. Anto di e otro ku ta ta pará nan a analisá e ángulo unda e ta ta pará kon e outo a a reverse bai dilanti. Anto ta ta tin di e banda aki di esun Dirks kon mientras ke e outo ta moviendo el a sigui lòs tiro sigui lòs tiro. Riba e porta. Anto un di e balanan a gara di e banda ku ta bini di e banda ei a dal den e porta di e shòfèr. E unda ku e e Eden Lanoy tabata sinta. Okay. No no ta segun e datonan nan ta bisa e bala ku a sali lo ta probablemente di e arma di e e polis Dirkse ora ei. Segun mi por a komprende mi no sa na na Aruba nan ta usa e Glock. Glock. Glock ta usa ora aki si. Anto un hende den tabata komentá na mi ku na Hulanda nan no ta abo por bisa nan no ta usa esei mas. Pasobra e por e por saca yen tiro Sí, yen tiro. Mientras cu e e e e otronan awor ki a esunnan nobo nan abo ta dicidi cada acto ki mi abo ta dicidi e ora si bo ta Bo ta los tin si bo bo tin semi-automatisch automatisch. Sí, e ta diferencia den ta tin varios skit incident straño cune na Hulanda pero nan mes cu e un parti tactico for di esun tecnico, e parti tactico den declaracionnan nan por a bisa ki momento y ki momento y con nan a sinti nan mes menasa cu nan mester a saca nan arma di candela pasobra bo arma di candela bo ta us'e ora bo den situacion di peliger. Esey ta loke e hues a keda puntra riba puntra, puntra riba puntra. Anto a menciona cu e un di nan, e prome esun cu ta chofer a bisa cu El a tira pa eliminá peligro. Bo ta sinti ku esakinan ta palabranan ku nan a train, indoktriná pa pa hustifiká e uso di e arma. Hopi bo ta bisa, pero kiko ta ta peligro? E ta ta kore eksesivamente duro, ki ta e kos ku boso a mira komo menasa? Nan ke mira e outo ku ta ta bin riba nan. Berta, mi tin ku bisa bo, ora mi skucha awe den korte, no, e detayenan chikitu ku a bin dilanti, e bo ta haya un otro impreshon. Bo ta haya un, bo ta, pasobra bo ta bisa semper, ya, e polis ta hasi su trabou. Pero bo ta bisa, dikon a los e, kiko ta e peligro di bera manera Godfrey ta puntra, kiko ta e peligro ku bo mester a usa arma di kandela? Anto mi ta kere esei ta bai ta e enfoke i e hues a bisa tambe e punto di e momento ku ta unda ku a los e prome tiro ta e kos ku defensa lo bai konsentrá riba dje. Sí, pasobra e asuntu aki ta unu ku dado momento e ta delikado, e ta duna doló na tur dos hende, tantu na kuerpo pero tambe na e nabestaanden, esnan ku a keda tras e víktima. Tin dos kos tambe ku ta keda pregunta, un dje preguntanan ta keda, Meldkamer di polis, Centrale Meldkamer, ta duna di konosé i el a wòrdu presentá awe tambe ku e sentralista Enane ta duna e órden pa para ku e persekushon. E no duna e órden, a bisa si situashon. Si e bira peligroso. Si e peligroso. Si e bira peligroso, stòp e. Esei ta bini di e protokòl di desde e aksident di Cerro Patrishi, no? Aha. Awor, e sentralista Enane. Si bo mira el, mi sa ke el a wòrdu papia di dje. Den ki rango e ta ta? No, no, nada di esei no a bin dilanti. No a bin nada di rekonstrukshon dilanti. Ainda. No, no, nan a repasá kaba. No ta tur sentralista awoki ta polis tampoko. Ah, ok. Tin, tin civil. Correcto, no? Esei ta berdad. Tin civil, ambtenaar pero civil. Ku no ta den, manera nos a kustumá, politierang. Hopi bia ku hoofdagent. Ta esun ku ta sinta einan ku ta bisa, anto si ta un eerste klas sinta einan, eerste klas ta yama e hoofdagent, ku e ploegleider ta bisa el mayor, kon nos ta atendé e kos aki? Anto e mayor ta trae ta bisa bo, break af, para e persekushon aki, e achtervolging. E bala, mi tin ku bisa durante e tratamentu di e kaso bo ta haya un impreshon di e funcionarionan policial aki, aunke tur dos a bisa cu nan a bay, nan ta nan ta na casa ainda. Cuanto aña di iniciara nan tini? No, bo mi no sa, No bisa esey, no, tampoco. Un tin 38 aña, e otro tin 20, 28 aña mas o Oh, menos. yong. 28 aña. Nan ta na cas cu un un tercera parti menos di nan salario, mientras cu nan ta geschors. Un di nan a a separa den cos y ta biba na un adres desconoci pasobra e tin amenasanan. Pero bo ta haya impresion cu mi a haya impresion cu kisas ta e un prome impresion cu bo no tin, bo no ta mak mey nan hopi, pero cu e E mucha homber esun violin ese chauffeur cu e saki ta mas afecta p'e sucedido si bo mira cu dado momento el a bira emocional bo ta sinti su stem a cuminsa tembla manera keda cu tin ken gana di yora mientras que otro ta ta hopi mas trankil den su ponencianan e a bisa cu ora e mira e video ta mira e ta kere cu e ta mira loke el a experiencia. Ke men el a Un di nan ta bisa cu e video ta mustra un otro beeld di loke e experiencia y e otro ta bisa cu e ta reconoce e video manera e cos a sucede. Manera e cos a sucede cu el a mira e peligro y el a haya su mes e ta wak su colega na na suela y e na ta mira e auto ta bin el a e di el a los e tiro despues e no sa nada mas. Mi ta bin ku otro un punto, mi sa kisei por a wòrdu menshoná awe. E agente polisialnan aki, un òf tur dos, lo ta tin kontakto den pasado ku e víktima, nan tabata konosele? Nan por a bai un asistensi? No. Oké, pues esaki nan ta nesesitá. Pero mirando E mucha hòmber aki, segun e mama mayor nan bisa, e ta mucha hòmber ku nunka tabata haya su mes envolví ku hustisia, no ta tin nunka un asistencia of incidente na unda e ta ta bay un nan ta considera mucha homber bromista tata di un baby di shete luna tempo e cosa sosode e mama a bisa hopi den un den palabranan hopi emocional mi ta kere hopi hende den nan wowo yena cu awa e unda e ta bisa solamente ta bisa pakico su yu No, pakiko e dikon e polis no a pensa i duna su yu un second chance manera a nan ta pidi awor aki? Sí. Pasobra ta bisa kiko bo ta e mucha homber ta ku un auto i polis a puntra pero dikon boso no a subi den boso auto bek? Mi ta supone pasobra esaki ta un auto grandi, nan ta un auto grandi, e mucha homber ta kore auto vits. Sí. Bo ta bisa kiko, nan ta bisa kiko ta e peligro, dikon no bo pa evitá, bo no por a evitá subiendo den bo outo. Pero los di esei ni pa ni refiriendo na kontakto ku por ta tin ni hudisial ni privá ni den nan konosé otro do. Nan no konosé otro. Loke ku. Esei por lo menos no a bin dilanti. E famia no konosé polisnan. Sí. Loke ku ta bini dilanti ta ku sí e dos dindernan aki, e dos agente polisialnan aki ta wòrdu mirá pa hustisia anto manera bo mes a bisa medepleging van de dood. I medepleging van de dood ta bisa segun lei medepleging van dood sea ta doodslag òf moord. I moord ta premeditá, doodslag ta ora bañá bo den situashon. Medepleging van dood, doodslag òf moord houdt in dat twee of meer personen, twee of meer personen bewust en nauw samenwerken bij het opzettelijk om het leven brengen van een ander. Dit vereist een substantiële gezamenlijke bijdrage, waarbij de medeplegers vaak even zwaar gestraft worden als de uitvoerder. Ke men di, e abogadonan, mi ta kere ku nan mester a prepará nan mes ora nan a mira kiko ta eksigensia ki nan òf pakiko nan klientenan ta wòrdu persiguí. Mi tin bisa si cu un di e aspectonan, un di e prome impresion cu e huez tambe a bisa cu el a haya despues di e mira e video ta e ademas cu e auto no ta core duro, e ta haya impresion cu e auto ta huyendo y no ta bay pa ataca un persona. Mas bien ta busca manera di sali for di e doolhof ke tabata den anto. Doolhof ke uno la yega un como bisa un dead end uno no por a bai ningun camina mas y y mi ta pensa tambe no si e si e guy ki si bo sa sospecha ke guy tin un arma e guy no a los ningun tiro no a haci nada. E gai no un hende ku lo tin un arma mane hopi den diferente di e kasonan ku nos a papia di dje mainta Sí. ta hendenan ku tabata tin arma a los Korekto. tiro ora hui pero e mucha homber aki di loke nos a skucha den korte ta i loke hues mes a mira riba video ta menshoná ku e tabata mas bien e ta haya impreshon ku e tabata trata di hui di e polisnan den su outo. I niun momento el a el a Sí. E varios reaccion di di varios polis cu ta insisti cu bo e bala no ta registra. Cu e slagpen cu e e cu e ta registra. Cu nan ta keda hopi sorprendi con por bin den corte y bisa nos no sa cua bala a di cua di cua arma. E reaccion ta bini di ex polisnan No, caba? polis. Polis mes? Polis Cada bo ki bala lo mester tin un numero y cada E tin serie nummer. E tin serie nummer, si. P'esei nos ta menciona awor, abi. Si. Ke men e ta. Pero nos a confirma awor ke yena ku ta en dienst Si, ainda. polis a bisa mi ku Si. e ta hopi straño e style ku nan ta tresiendo esaki bo dilanti paso e si si Godfrey ta carga arma di polis y e nu e serie di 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 Serie, su si. su su balanan ta registra etcetera ke men por ta ku nan ta e ta e ta zona straño pero atrobe mi ta kere fiscal lo tin Fiscal lo mester Awor. tin. y abogado kòrda bo lo bon por splika atrobe e caso no a cuminsa inhoudelijk ainda no awe hues a repasa e dossier A papia ku tur hende, dus awo ainda e fiskal lo bin papia despues. Ainda Splika nos si. kiko e agenda kita. Sí, e, Oké. e requisitor. Awo kina nos tin djaluna pa ocho ora i mei. Ke awe a kaba. Awe a kaba. Awe ta kla. Hopi sorprendente pasobra hopi hende a spera ku e kaso lo sigui te Te atari. Te atari, pero e parti uno ka repasá e doshé a bai hopi lihé. Inklusivo si bo mira ku ora ku nan a saka públiko afó pa nan papia ku e e pa Oke mira video. mira e video pa hasi pregunta riba dje, el a dura mas o ménos binti minüt òf ménos, binti minüt òf ménos. Anto despues di esei ora ku dado momento fiska hues a bisa okey no sé akinan te ku doshé, esei tabata diesunor i algo. Eso no ri algo caba. Anto ora na final bo ta haya ainda prome cu awe a finalisa, e mama haya chance hiba palabra, e pareha haya chance hiba palabra y e tata tambe haya chance hiba palabra. No ta normal pasobra no ta bisa bia un hende mag hiba palabra, pero awe nan a permiti Tres. tres hende hiba palabra, despues e tolk a bay na traduci tur loke ambo tur e tresnan trece dilanti, nan papia spañol. I na final a polisnan a haya chens di duna bisa algo di nan bida personal. Un di nan ta kasá ku un yu muhé di tres aña. El a bisa si esaki ta algo ku nunka mi tabata kier, ke men morto di un di e mucha hòmber aki. Bo papia ku Fabiana tambe si mi ta ekibuká. Nos ta bai un be ku nan, pero promé ku kos mi ke bin bèk riba E agente policial of e diender cu a yama. E ta keda straño Patrick pasobra mi ta pensa un tiki mas aleu, bai bek den pasado. Nos sa cu ta haci investigacion balistico tambe ta por nada, nan a manda na NFI etc etc. Bo ta mira segun nan a splica mi den pasado cada un pistol, cada un arma di candela e tin un loop. Anto ora cu e bala bo tira, e bala ta draai den dje, ta sali, pero cada uno tin un De tin un modelo ta tirashi, un diferente. tool, un tira. Awor bo ta cu e dos arma, mi ta kere cada un mester ta otro. Ami no sa, si tin un persona cu conoce mas mijo cu mi ta kere den polis tin cu sa esaki mas mijo cu nos, e yama nos y duna nos un tip, no tin mester ta awe, pero despues den transcurso di e dianan aki, pasobra Sí, e correcto. cos aki cu bo ta haña bevestiging, pasobra nos ta tin sospecho caba riba dje, Patrick, nos ta papia, bo tata tabata den, nos a lanta den e mundo policial y nan, y nos sa cu tabata tini e e e e serienummer cu tabata wòrdu pone, cu tabata wòrdu graveer, bo mester bai wapenmagazijn, etcetera, etcetera. Pero e ta zona straño, Patrick. E ta zona straño. Sí, Y sí. pe straño y peligroso. E super peligroso. Esa bisa bon kla ku di e trayekto nan por nos por saka afó ke ta bini for di e arma di Dirk esun ku tabata a los e dishete bala nan. E no por a niun momento splika kiko tabata pasando e sinkor di mardugá ei pa bo a leeg henter bo peña dishete bala. Mi ta sigur ku el a keda tira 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 ku no tin mas. E ta bisa e no ta kòrda. Awel esei ta un problema, esei ke men bo a perde kabes. Di Bo no koro mag feliz. perde, bo no mag perde kabes ora bo tin un arma di kandela den bo man. Mi sa si ta haya bo sa un blackout Blackout. o algo asina ke la haya ke no ta kòrda at all. Di koro feliz. E ta kòrda e promé bala so. E kolo e promé bala si. E no ta kòrda kon el a. No ta sa ke la basha y e mucha hòmber a segun nan a splika a fayesé e bou nan mester segun ku e praktikamente instantaneamente el a kos pa motibu ku e Bala a alcansa un aorta, un. Su aorta un ardu mayonto. Un un ader, un cos cu el a haya un scheur den dje, el a bloed dood. Pero ta di pulmon, nos bisa di pecho el a drenta que por afecta e aorta of un otro ardu grandi, esei nan no bisa for di e rapport di patoloog anatoom anto. No, no. Of e lo mester bin dilanti ainda? Of por tal esei lo mester bin dilanti, nos ta Di sinta biaha por warda. ta e fiscal tambe ta bai bisa esei. Sí, O sí. ta fiscal ta bai duna hopi biaha mas detayes di loke ta e contenido di e investigacion asi, pakico nan ta yega na cierto conclusionnan. Nos no ke spekulá riba esaki, pero ta bon pa trese klaridat si den un pais demokratiko kon e situashon aki por a yega asina leu i naturalmente nos tin rechterlijke macht ku ta esun ku mester trese padilanti sigur ora tabata un kaso asina impaktante ku a trese un desekilibrio, un ontwrichting den komunidat aki di Aruba ku tur konsekuensha ku esaki lo por tabata tin kuné. Danki Dios ku awe emoshonnan tabata dominá i nos ta komprondé tambe dikon emoshonnan aki tabata tei. Nos a nota tambe bastante varios patruya policial cu tabata ta patruya eyfone sigur un cinco of un seis ta tin tambe cu tabata para stacionair mene nos ta bisa schuin dilanti di edificio di corte pero bo a sostene entrevista tambe. Sí, corecto. Cu e señora mama, Rosemely, Corde, Lanoy Cordero. Laga nos scucha un rato. Ki no tin niun niun hustifikashon di kon nan a aktua pa mata mi yu. Bo ta wak den e video klaramente komo nan no a dun'el e oportunidat di biba, di biba. Pasobra no ta nan sanger, no ta nan yu. Nan ta bisa nan no tabata nan tabata teme pa nan bida. Mi yu no a teme pa su bida i boso a mat'é. Pasobra sospechoso, nan a mat'é. Nan a mat'é. Nan a kita su bida sin dun'é un oportunidat di bisa, Ok, mi ta sali fe auto. Fe auto. Den auto nan a mat'ele. Kon ami komo mama ta bai sinti esei? Ha? Unda abo kier bo ta pidiendo un segundo oportunidat. Ken a duna mi yu un oportunidat pa sigui biba? Ha? Tur dia mi tin ku lanta? Te koki ta un realidat. Nan a kaba ku mi yu sin niun derecho. Sin ningun oportunidad di dunele un oportunidad pa e sigui biba. Ha? Tur dia mi tin cu enfrenta cu un, un, en un momento, te na mi trabou, mi tin cu sigui mi trabou, mi tin cu spera un di nan dos pasobra nan ta cana liber normal. Dichoso nan cu por cana normal. Ami mi bida a cambia completo. Mi ta wak un cuerpo policial, un patruya, un uniforme, mi ta tembla. Mi ta tembla y no pa miedo. Pa rabia, pa inhustisia, a nan por kana liber, mi yu ta den un santana, ha? Mi tin ku wap un baby ku e tin ku, mi tin ku mustr'é un sonrisa pa e no kria den e mala bibra ku nan a pone mi biba. Duru. Ha? Hopi duru. Duru. Un aña den un espera, un aña ku mi tin ku bisa kiko mi ta bai, kon mi ta bai solushoná esaki, kon mi ta bai trese pas na mi alma. Kada biaha ku mi ta sinti, skucha un un sirena, mi kurpa ta tembla, mi kurpa ta, mi mi no ke ni wak nan. Tur dia mi ta enkomendá na Dios duna mi forsa i evitá tur peligro fe mi dilanti, pasobra mi no kier, mi no kier wak nan dilanti mi. I kere mi, no ta odio, ta e mesun impotensia kon a nan a tuma e morto di mi yu. No ta sinti ku e ta ku nan ta arepentí di e forma ku nan a aktua. Nan arepentimentu pa mi no tin valides, paso desde dia promé bo por a bisa mi algo. Mi sa ku e ta difísil pa bo. I no bin bisa mi ku bo a mata mi yu paso bo a teme pa bo bida. Paki bo a baha for e patruya? Bo tin un patruya, un outo grandi? Compara cu e cacalaca unda mi yu tabata core. Bo tabata tin sinti atemorisa o tene miedo pa bo pa bo bida cu e reaccion di e auto? Paki bo a baha fu e auto? Preguntanan cu no tin respuesta. Lamentablemente esun cu por a defende su curpa miho ta mi yu y boso a caya boso a cay'e pa semper. Si nos dio dos oportunidad mane señor a bisa den corte sin dun'e chens. Exacto. Dicon boso no a dale un taira? Awor bo ta tende un polis ta bisa cu e kier a duna un bala na e motor? Esey ta un reaccion di un polis? Di esey nos ta suppose di wordo cuida ayfo? No, señora. No. No. Laga esei pa e malechor ku no sa o mi yu ku no tabata sa kon pa reakshoná. E no tabata tin e estudio di un polis manera nan a boso ta prepará. A I danki na esaki el a bolbe pasa. Na Posabou a bolbe pasa. Ki. Ki excusa bo tin pa esey? Ki ki explicacion bo tin pa e mama ey? No. Danki na e ley aki nos a bay mi caso di mi yu un aña. Mi pensamento bruto, ignorante cu mi tin, cu mi no a studia ni pa polis, ni pa huez, ni pa abogado, Pero ami ku doló di mama ta bisa, si nan a tuma na kuenta e doló di mi yu, e e problema di mi yu, e aksidente, e asesinato di mi yu, por ta boso por a evitá e asesinato di e posabou. Esei ta testimonio di un señora mama hopi doló y señora ta puntra te ki dia tin ku bai biba ku e doló aki, e berdad ta pa semper. E doló di un mama ku ta pèrdè un yu asina aki no ta algu ta kura mañan, e lo no pasa otro siman, e lo no pasa otro aña, e ta keda bo yu i e ta keda un doló. I ni ku si hues duna sentensia òf no, e si nan haña nan kulpabel òf no, niun di esei lo yena e bashí ku e yu a bai laga atras. Ke mester ta un doló ku nos tin ku kompartí ku e señora mama i Tur loke bo pidi na nos bon Dios pa brinda bo ku hopi forsa, perseverancia, pa bo pasa dor di e e momentonan dificil aki ku hopi bia ta dura largo. Nos koleganan pafó na korte a papia tambe ku un abogado. Esaki ta for di Sint Maarten bo ta bisa? Di Sint Maarten a bai Kòrsou, anto for di Kòrsou e ta establesí na Kòrsou, Hartsman segun mi. E ta hurista, si. Un strafadvocaat. E ta, mi no sa, pasobra ta promé biaha nos a top'é na Aruba. Di dos biaha, di dia ke casa pro forma, di G7. Pero e ta bin pa famia. Fa, exclusivamente pa famia pa haci parti di demanda di. Civil. Si. Ok. Awor laga nos scucha e un rato kico ta su opinion riba e caso djawe. I think the questioning by the judge was detailed. I think it was on the spot. So I think there was a balanced questioning. He gave the suspects, you know, the ample possibility to explain themselves. Um, and he had some very critical questions. Um, I have my I have some conclusions in my mind already. I'm not going to elaborate on them right now. That's for Monday. Um, but I want to, foremost, I want to give a huge compliment to my clients. Uh, they really had to live up to this day. I mean, we cannot imagine how, how well, how horrible this, this must be for parents to lose their child like that. I also give a big compliment for all of them, for all their supporters to keep their, um, well, their cool. It was not easy, but the statements they gave, uh, Aiden's mother, Aiden's father, Aiden's um, girlfriend were very powerful. And also, I think they, they, um, they brought it forward with a lot of dignity. And at a certain point, even a little bit poetic. How they explained that Aiden touched their lives and how um, well, difficult, not to say impossible, it is for them to live without them, without him for the rest of their lives, but they have to do it. That was very touching, um, and I think everybody felt that. Uh, and again, I'm very, very proud of them, how they performed today. Um, according to you, listening to the to, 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 to the police, yes. Talking, um, was it intentionally they killed Aiden or they do it for to defend themselves, according to you? Um, okay, I don't want to elaborate too much on it as yet, but the self-defense plea will not stick, for sure. I'm very convinced of that. Um, you know, the car was driving very slowly. Um, you know, the, the judge asked certain questions. Why did you have to pull the gun in the first place? There was no reason to pull the gun. Um, but even if you have the gun in your hand, why still make the decision to shoot while the car, you know, you have ample time to jump away, to go back to your car, um, or make, you know, make another decision. And then one of the agents was making this move and still shooting at the car while it was already driving away, and the car made like a curve, wanted to go around them. So their lives were at no point in jeopardy. So self-defense is, well, total crap. But the police officer that did it, did he, find, did, did he feel some regret or can you see some regret on his face, expression or something? Um, well, I think one of them was struggling with his emotions. The other one made a cooler impression on me. But I'm not to judge on them, that's, that's the judge's job. But I did not see a real full-fledged regret, like a reflection what we did was totally wrong. Um, yes, they know that they have to live with, with this for the rest of their lives. It will be on their conscience, it will be haunting them for the rest of their lives. But one of them um, still wanted to complete his, he was a rookie, a trainee, he still wanted to complete, um, you know, the whole uh, police education. And I think that, that speaks volumes. After what happened here, that you still want to continue, that you still feel like everything that happened was apparently okay. I, I, I acted within uh, my, um, well, my abilities, within what was allowed according to the job. And I think everybody has seen the video footage. I think after today there will be not much doubt anymore that that is total nonsense. Last question. Last, last, last question. So far, you're the lawyer of the family of Aiden, right? So yes. Do you do you think that you really think that the family can fight justice for what just happened with their? Uh, uh, yes, we're going to do that. Um, of course, the prosecutor needs to present the evidence. Um, well, as they say in the, in the United States, um, on on community side. But Aiden's parents, um, Aiden's girlfriend are part of that community, of course. Like they are the, the first ones within the community. But that's the prosecutor's job. Um, so the prosecutor, um, I think, will also um, come to the conclusion that um, manslaughter was committed by the two suspects, and she will demand then a sentence for them. Um, but, well, the, the, the jurisprudence on this subject is that police officers hold a very special position and that in general they get very low sentences. And we are already anticipating on that scenario that the, that the police officers will be held guilty by the court. That's what we uh, expect. But um, if the judge would follow the jurisprudence of the Netherlands, which is our point of reference, then they would get a low sentence, not more than two years jail. And we think that is not fitting for what transpired here. We think that, um, well, a, um, a normal, so to say, um, uh, sentence for manslaughter should be imposed. And we're going to explain to the judge why we think that. That's my duty on Monday. I will bring that forward on behalf of the family. Thank you. According to the so we can expect on Monday the family side will ask for a higher sentence? Um, I don't know what a prosecutor is going to demand, but you can bank on the fact that it is way lower than the family finds uh, justified and necessary. Abogado di e famia den e kaso aki, un abogado ku ta prosedente di Sint Maarten, pero establesí na Kòrsou, ku a bin brinda e sosten hurídiko na e famia, pasobra separá di e parti penal, e fiskal ta bai hasi su demanda djaluna, si Dios ke, e famia tambe ta hasi un demanda sivil. Chòmber e tin yu, no? Yu di shete luna. Tempo ku el a muri ta tin shete luna, ke hopi mester tin un aña. Esei tin un diesocho aña pa kria. Dus nan ta bai hasi demanda riba e e famia sigur lo pidi demanda pa e polisnan kria e yu e ora i tur e gastonan ku a bai aserka relashoná ku e asuntu aki. E ora djaluna kiko ti pasa? Djaluna awor mainta nos a kuminsá ku fiskal hibando palabra. Despues e abogado Elis i Carlo kada un ta bini na turno. Fiskal atrobe ta haya chèns di reakshoná riba loke a trese. E mesun oportunidat abogado, kada un ta bin dos biaha na palabra. Despues nos ta bisa ta bini e ultimo palabra di e polisnan, nan mag ekspresá loke ku nan ke momento ei. Si nan ke mustra arepentimentu, si nan ke pidi pordon, kiko ku nan ke hasi, esei ta e oportunidat ku nan tin pa pa hues tene na kuenta kuné promé ku e tuma un desishon. Si e hues ta sera tratamentu di e kaso no ta konosí ainda. Tur kos ta dependé si e tur kos ta kla p'e, e por sera tratamentu di kaso bisa, pero e ora den tres siman di tempu e mester tin un desishon kla e ora ei. E Patrick nos tin ku bisa si nos tin awor e minister di hustisia aki den. Mi ta kere nos tin ku hasi un apelashon na dje paso e sistema di sonido den korte a un un dado momento hasta e tòlk mester a bisa momento ku e polisnan ta papia e no ta tende nada. E nan tin un sistema di mikrofono si bo hala na banda bo no bo no ta skucha loke e hendenan ta bisa. I esei ta esnan ku ta sinta ariba tambe tin difikultat pa skucha. E ta un sistema supuestamente aña pasá nan a kambi'é pero no tin mehorashon. De kere esei ta algu ku nan bo ta kòrda na otro paisnan nan ta bisa esunnan kosanan kinanan òf kinanan algu mas Moderno. moderno ku ta funshoná. Efisiente ku bo ta skucha. Awel Maritza danki pa bo informashonnan djaluna e ora den Enfoke merdia lo bo skucha mas informashon ocho ora i mei e kaso ta kuminsá Maritza lo ta den korte pa asina merdia e por trese hunto ku nos e ora e informashonnan aki. Mari para si el a bai el a bai si kabei kompleto. Si si Mari para for di mainta ora m'a topele. Ora tin kaso grandi asina aki Mi por mi por rekonosele pero e lipstick tabata un karo tambe. No wak e hopi Harold ta rabia. Harold ta masha lus. Harold paga e televishon. Paga e televishon. En todo kaso nos lo keda pendiente pa esei dentro di e siguiente pa e djaluna awo ora ku e kaso aki lo kontinua. Manera bo sa e kasonan aki ta Yená ku sentimentu, emoshon, nan ta fasioso, pero e tin ku bin dilanti i e partidonan tur ta haña un oportunidat pa trese nan parti padilanti. Mi ke informá bo si ku ayera den ora di anochi tambe nos koleganan a mobilisá pa un kaso di kandela. Esaki a tuma lugar na Parke Kurason Yaburibari. Ayera mas o menos ocho ora i binti di anochi tuma nota di un kandela basta grandi na Yaburibari. A despachá vários unidat bawa polis, bombero tur a bai pa asina por a atendé ku e reto aki di e kandela. Dado momento klaro nan a kombatié i awor e bario por tabata trankil atrobe. Pasobra hopi molèster di huma. Ma nos a bisa awor ora ku Minister Dowers ta presente i era den ora di atardi tambe a raportá Un caso den centro di ciudad, manera mi bisa bo caba, un turista di Argentina a bira victima di ladronicia. Ta sospecha cu e conocido adicto ambulante aki, Deyanira Krozendijk, lo a kibra e auto di huur di e turista aki. El a para bani unda antes tabata Action Music Box, bani Hotel Central, a kibra su auto, bai cu su pertenencianan, entre otro nan a bai cu su paspoort. Y ayera tardi e mester a regresa Argentina bek, en por a bai paso. Ainda tin su paspoort. A entrega keho na polis y a cuminsa investigacion pa busca Deyanira. Esaki ta un di e e retonan cu awor nos a atende cu e mandatario cu mester bay bin un manera con pa atende cu e adictonan aki paso asina aki bo no bay yuda centro di ciudad nunca. Ni mas bo haci mil propaganda pa kior bo yega para bo auto chol bin kibre horta bo conan e no ta un llamativo pa bo sinti bo na cas. Ta compra nan bay haci. Y ta algun siman pasa Den mesun sitio kinan, den mesun área kinan ei, a lo largo di Emanstraat, no muchu leu for di edifisio di korte, tambe tabata tini tres turista ku a yega ku un outo i nan a kaba di yega for di Aruba, nos a hasi menshon di dje, i nan tabata tin nan pertenensianan den outo, tambe pasport i otro pertenensianan, tambe nan a wòrdu robá. Ata a yuda nan e temporada ei, mi ta kòrda sigur nos a hasi informashon, nos duna informashon di dje. E ta un situashon bastante ferfelu i lastig. Mester buska manera pa pone nan sigur un kaminda. Patrick. Mientrastanto ayera den oranan di atardi a presenta un plataforma nobo. E bo manda bo ori ayer. El a bira un plataforma nobo, e yama actividad dot away, ta un pagina y e intencion ta pa por yega na mas hende pa asina Bo sa di actividad. Nos tin dos hende den studio aki, Camila Dammers y nos tin Reinderek Koolman. Conta nos, kico e website ki ta encera? Bon tardi Patrick, danki pa e espacio den Enfoke. Si, manera bo a menciona, ayera tardi a lansa e plataforma actividad punto aw. E ta un plataforma eigenlijk caminda cu hopi hende tabata pidi p'e caba pa basta tempo. pa asina sentralisá tur e aktividatnan ku ta tuma lugá aki riba Aruba, no solamente pa ku deporte, pero tambe ku edukashon, rekreashon, inovashon, teknologia, kultura, arte, e partinan komunitario, por ehèmpel scouting. Dus eigenlik e plataforma aki ta un plataforma digital nashonal ku ta bai fungi pa tur tipo di aktividatnan ku hendenan ta buskando den bario, tanto adulto, mucha, young professionals, it doesn't matter the age, e ta un plataforma ku tin aktividat eigenlijk pa tur hende i riba e plataforma aki tin diferente filternan ku por wòrdu usá òf eskohí di djele pa asina por haya informashon hopi mas lihé. Dus nos ta trahando riba e plataforma aki ku ta uno hopi inovativo. pa ta mas serka di e komunidat i komunidat tin mas informashon posibel pa haya tantu pa nan yunan òf pa nan mes òf pa hendenan zestig plussers ku ta buskando kosnan pa hasi moveshon den bario. Dus e filternan aki ta yuda bo pa yega mas lihé na informashon. Kon por up kon bo kon por yega na e website pa upload informashon? Bo por si bo ta un grupo di deporte, bo tin un evento, kon kon bo ta yega? Bueno, naturalmente ora bo ta subi riba e plataforma actividad punto awe, na bo man drechi completamente ariba y nan bo ta selecta pa drenta den e plataforma. Ora bo click riba esaki e ora ta bay pidi bo sea bo ta drenta e plataforma of bo ta registra. Naturalmente como usuario nobo bo tin cu registra prome. E ta basta simpel, nomber, fam, email adres y un password, un contraseña. Dus Ku esei ora bo ta create bo profile y despues ora bo por drenta den e plataforma y asina cuminsa upload tur bo actividadnan cu ta hopi simpel. Bo por pone te cu cinco potrets, sea logo di organisacion, fundacion of compania, tambe otro potretnan cu por yuda guia di ki tipo di actividad se trata y tambe ora un descripcion e localidad, pasobra tin e districtonan y localidadnan specifico, e edad cu e ta conta pele, y si, esey esey ta basicamente, dus algo hopi simplifica, hopi facil pa traha cu nel, dus user friendly, nada dificil, esey e ta. Camila, konta nos, bo ta bai yene tur na deporte? Sigur ku si. Ami mes eigenlijk bin for di Ibiza. Mi tata dies aña einan. I mi tata kontentu ora mi wak esaki den e plan di gobernashon pasobra ta yamadanan konstante ta bisa, Ey, mi ta biba na San Nicolas, mi yu tin dies aña, mi ke pa e hunga volleyball. Anto e ora ei bo tin ku buska informashon di e federashon, e federashon ta manda bo pa e klup, e klup tin su coach. Entonces e ta un proseso largo pa a yega na informashon i mi ta ta kontento ku e plataforma aki lo simplifiká esaki hopi. I ya, manera Indrek a splika, no solamente parti deporte, pero e informashon ta ei pa tur edat, den tur bario riba diferente fields. I a kaba, e ta bai bira un app tambe of ainda bo sali na website? Sí, sí. E ta ku, el a ku nos a inisiá esaki den e proseso di e website, dus nos a lansa e website kaba, pero naturalmente e idea ta pa esaki bira un app, ya ku ya, e telefon ta e kos di mas fásil ku tur hende ta kana kuné rònt. Un app lo traha hopi mas fásil, pero si na e momento aki nos tin solamente e plataforma digital den forma di un website, pero si den mira pa lansa tambe un app spesífiko pa ku esaki. Riba telefon e ta fully friendly tambe si pa usa, dus e ta adaptable na na e pantaya di celular, iPad of laptop of computer y tambe bo tin dark screen or lighter screen, dus e tambe e ta na papiamento y ingles, dus tur e opcionnan aki tin ariba e plataforma caba. Well, shownan, e website yama actividad dot away. Subi riba dje, registra y asina tambe bo ta keda bon informa di eventonan manera cu Reindrik y Camila a splica caba, deporte, cultura, recreacion, etcetera, educacion. E ta un plataforma caminda cu comunidad ta topa otro riba dje, pero wor un forma digital. Sí, korekto. Por ehèmpel tambe e kanto pa nos himno di bandera, ya kaba e aktividat ei ta riba e e plataforma di aktividat punto awe, komo ku e ta un aktividat speshal. Dus esei tambe aktividatnan ku ta tuma lugar un bes òf ta un aktividat speshal ku no ta strukturá, esaki tambe por bai riba e plataforma aki. Dus no ta solamente aktividatnan strukturá por bai riba e plataforma, pero tambe eventonan speshal. Por ehèmpel manera e kanto na nos himno di bandera, Ya caba ta presente riba e plataforma digital aki, pero por ehempel si bo tin un club di volleyball of si bo tin un scouting of si bo ta por ehempel Aruba Doet tambe cu ta haci su cosnan structura, tur esakinan tambe por bay riba e plataforma aki cu tur hende por wak ki dia, ki ora, na unda, un number di telefon, un email address, e districto specifico y tambe pa cua categorianan of cua edadnan esaki ta activo p'ele. Hopi danki Reindrik. Reindrik hunto ku Camila Dammers hunto ku nos den studio rato pa trese informashon riba aktividat dot awe. Mane mi avisa bo ke men keda pendiente. Nos ke informa bo tambe ku All to Car hunto ku RBC ta kla pa e Ultra Event 2026. Esaki ta tuma lugar Mañan djasabra dia 21 di februari na All to Car mes e chèns úniko pa bo buska bo outo nobo ku hopi deskuento i e banko RBC lo tei pa finansiá te ku ocho aña pa bo paga bo outo. E interes ta ménos ku 5%, imaginá bo. Asina tin hopi benefisio mas ku e Ultra Event di djasabra na All to Car ku ta kuminsá for di ocho or di mainta te ku ocho or di anochi. Speed tabatin nan presente pa konta nos kiko ta bai pasa mañan djasabra. Shownan awe djabièrnè nos ta ei pa informá bo ku mañan djasabra ta un dia grandi. Un dia grandi kaminda All to Car huntu ku RBC Royal Bank lo zòrg pa abo yega na bo outo den un forma pagabel sin ku bo parti finansiero ta wòrdu afektá. P'esei nos ta aki awe un biaha mas na RBC Royal Bank huntu ku e personal di All to Car. Pa informá bo ki tur ta spera bo mañan en adelante. Pero mi konseho ta, yega awe kaba. Awe kaba. Djabièrnè kuminsá yega na Altucar pa asina bo kuminsá tira bista riba e prijsnan di outo. Chèk kiko falta ainda pa asina mañan ocho ori mainta bo ta para man'e bolo preto na brui den porta di Altucar pa bo hasi e rekorido i yega mesora pa sera bo deal. By the way, bo deal ta wòrdu aprobá ei den e momento ei, pues bo ta sali felis i kontento ku bo tin bo outo nobo, anto pagabel ku deskuentonan úniko. Philbert Kranwinkel ta huntu ku nos den momentonan aki, e ta un dje ehekutivonan di RBC i ku hasi kalkulashonnan i hasi tur kos posibel pa abo por yega na bo outo, e ta bai konta kiko ta e deal úniko ku RBC ta duna abo ku ta buskando bo outo nobo. Felber konta Aruba kon bosnan a prepara tur kos, esaki no ta e prome biaha, esaki ta Ultra Event binti binti seis i bos tabata man den man ku All To Car den Ultra Event binti binti sinku tambe ku tabata un éksito total. Papia ku nos. Bon dia, bon dia tur hende. Ya, e ta manera bo a indiká, aña pasá e tabata un éksito grandi i e aña aki tambe nos ta premirá ke ta bai ta meskos asina. Nos a prepará un deskuento hopi atraktivo. E ta un deskuento di kuater nobenta i nuebe pa pa aña na interes. Nos no tin closing fee. Nos finansiamentu por bai te ku dies aña. Ora mi bisa dies aña mi ke men ku bo ta bin ku diesinku por shento di down payment i shen por shento ta bai te ku ocho aña. 100%, ke men sero down payment ta bai ocho aña. Bo bin ku 15%, bo ta paga bo outo den dies aña. Ke men praktikamente e no ta molestia bo kartera. Einan mi ke bai ku bo. Kaminda bo por sigui biba trankil, koriendo den un outo nobo sin ningun dolor di kabes. Anto e e e kon bo stan ta hinka kon aki den otro pa hasi tur e kon aki posibel. So kinan bo ta yudando e komunidat? Bon, en prinsipio nos ta bai tin un team available, nos tin un team grandi na e momento ei presente, kaminda ku nos lo bai brinda e klientenan e oportunidat pa apliká i na e momento ei mes nos lo por duna un indikashon ku e préstamo ta wòrdu preaprobá. Preaprobá, ke men ya bo ta sali ku un smile riba bo kara, kontento ku e momento ku siman habri, bo ta buska bo outo, bai prepará tur kos pa bo haya bo outo, ora bo kaba, ora ku RBC kaba di regla loke e último tokenan ku falta. Pues, ménos ku 5% di interes bo no ta haye ningun banko, shownan. Ningun banko ta duna be i ku dje 5% di down payment asta e ta bai. te ku dies aña di finansiamentu, ku sero down payment te ku ocho aña. Naturalmente, bo por paga den tres, den kuater, den sinku, den seis, abo ta disidí kon bo forsa finansiero ta pa bo yega na bo outo nobo, kual semper abo tabata deseá. Gilbert Webb, Gilbert, hala bo ki banda un ratu pasobra abo por konta nos kon e prijsnan lo kore, kon e deskuentonan lo kore mañan for di ocho di mainta pa ocho di anochi na Altocar. Sí, manera nos a bisa na inicio cu e descuentonan ta inicia na 3000 florin y te cu na 20,000 florin y locual cu abo por pasa na nos showroom e djasabra aki di ocho or y mainta te ocho or di anochi non stop. RBC y All To Car ta bay ta presente na LG Smith Boulevard 104 na e showroom di All To Car. Pasa nos ta bay tin mas di shen vehiculo den stock, esey ta nifica for di momento cu abo haya un aprobacion aki nana nos lo bay percura pa haci un reservacion inmediato. Esey ta nifica hunto cu bo bini nos persona na Ku ta traha na e showroom ta bai ta guiando bo, splikando bo i tambe na final hasiendo e car order pa abo por pasa na e desk di RBC pa asina inmediatamente haña bo aprobashon on the spot. Tambe lokual abo lo haña for di All to Car na momento ku abo haña un aprobashon ta un free tint i dos free services nan. Tene kuenta ku for di momento ku bo drenta na All to Car ya kaba bo lo mira riba e windshield na tur vehíkulo e prijsnan di e vehíkulo. I tambe e prijs di e discount, tambe e monthly paymentnan. Akinanan bo lo mira tambe ku lokual ta e sumanan sumamente abou ku abo por afford i p'esei nos ke invitá bo bin e djasabra aki. Esei no ta nifiká ku bo mester bin e djasabra so, bo por bin awo kaba shop around, mira den e showroom, bo por bin tambe buska bo car order, bo por kuminsá manda bo dokumentonan, ke men nos por hasi esaki tambe pa bo. Nos ta mand'é pa RBC ku tur bo lokual ta bo payslip, kart di trabou, bo ID, bo senso di sinku pa avansá e parti di e proseso di lokual ta e screening. Esei ta nifiká ku for di momento ku bo bin djasabra ya kaba nos por logra di haña un avanse pa lokual ta bo screening i for di nan kaba nos lo por hasi e reservashon pa bo. Esei ta nifiká ku kualkier vehíkulo ku abo kier kumpra ta na All to Car bo mester ta. I p'esei nos lo ke invitá bo p'e Ultra Event aki binti 26, ku lokual nos ta hasi esaki konhuntamente ku RBC i pushando pa perkurá ku abo por haña bo outo pasobra aña habri i bo kier un outo nobo, All to Car t'ei pa bo. Awor, for di ki preis e outonan ta kuminsá i kon e deskuentonan lo lora? Sí, e mínimo ta 29.990 i e máksimo ta yega te na 80.000 florin. Esei ta nifiká ku bo ta mira kaba einanan, esei ta ku e diskount. Esei ta nifiká ku abo lo tin un preis ku ta sumamente abou ku abo por afòrt i por bini tambe na remarke fásilmente. I p'esei nos lo kier invitá bo pa bin wak na e showroom awe i mañan. Bin mañan na e evento entre ocho di mainta te ku ocho di anochi. Pasa, bisa bo friendsnan, bisa bo famianan, pasa, bin mira i bin huntu pa bosonan por logra di haña e outo di bo soño. Pa bosonan esaki ta un dje eventonan di mas grandi ku boso tin. Korekto. I e ta un evento ku semper ta tin su éksito i semper nos lo perkurá semper pa hasi e mihó, semper pa trese tur lokual ta e mihó oferta pa e pueblo di Aruba. y tambe conhuntamente cu banco trece lo mehor pa cada un ciudadano cu ta dicidi di cumpra un auto. Danki, esey ta Gilbert Webb ke me mañan ocho di mainta pa ocho di anochi RBC cu Autocar ta warda bo na Autocar pa asina abo cumpra bo auto den un forma pagabel manera semper bo tabata desea y tin hopi deal special beneficionan cu bo tin cu Autocar na momento cu bo ta cumpra e auto tin van, tin pickup, tin autonan sedan. Autonan cu abo semper a soña di tin SUV, cu semper bo a soña di tin un SUV, bo no por a yega na dje, e ta posibel awor aki danki na Alto Car su descuento y danki na e financiamento di RBC Royal Bank. Ke men, nos ta warda abo, ya caba awe djabièrnè bo por pasa un rato, tira bista ariba e flota di auto cu tin den showroom, haci bo preguntanan, bo ta haya bo contesta cerca Gilbert, Katiuska of tambe Kimberly y. Mesora bo sa kiko ta spera bo djasabra un dia grandi na Alto Car di ocho di mainta pa ocho di anochi ku e kompra di bo outo nobo. Esei bo ya bo sa, mañan djasabra ta e dia pa bo, i bo bai awe kaba manera ta bisa, pero mañan djasabra ta e dia speshal na Alto Car. A bira dos or mas shete minuut, esei ta ora eksakto kinan den studio. Hunto ku nos nos tin den momentonan aki Brian Dirks i Jessica Cruz, nan ta di e festival Un Canto pa Aruba su himno. y bandera p'e aña aki. Conta mi, Jessica, con bo sta preparando? Homai Patrick, bon tardi. Sí, nos ta preparando, nos a cuminsa, meimei di carnaval caba nos a cuminsa cu preparacion pa Festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera. Nos a habri nos link, nos link ta habri for di dia diesocho y e link ta cera te cu dia un di maart nos link ta habri. Awo e e e Shete di maart ta e evento. Shete di maart, korekto. I ya hende kuminsá inskribí gau? Korekto. E interes ta fe yanüari. Nan a kuminsá yama, hasi pregunta ki dia festival ta, ki dia inschrijving ta, tin kambio den regla, tin adaptashon. Ke men e interes tur aña ta grandi pa festival. Awor e e normalmente kuantu partisipante boso ta konta kuné? Nos ta, e ta varia, e ta varia entre binti, 21, mas o menos. Den pasado nos tabata haña asina hopi ku nos mester a bai prefinal. Pero último añanan aki ta den e kareda e ta I e kore. mester un komposishon propio, nobo. Nobo, kompletamente. Nunka ántes soná ningun kaminda. I e mester tin algu ku tin te maka ku himno i bandera. Korekto. En general, Aruba. Aruba. Tur loke tin. Si bo ta bo e flora, fauna, nos hendenan, nos kultura, nos papiamentu, esei e e e mester ta, e rekisito ta. Brian, konta nos, kon hende por inskribí? No, Patrick, bon tardi, sigur. E ta e ta hopi fácil pa hasiel, dus riba locual ta e página di Facebook, esta Fundacion Cultural di Festivalnan Folklorico, página cu ta encarga cu locual ta e festival akinan, dus un canto pa Aruba Sueño di Bandera como tambe Dande Adulto. Anto e riba bo ta wak locual ta un Google Drive link of un Google Forms en todo caso, bo ta dicinan locual ta bo gegevensnan. Hopi fácil mes, esnan cu ta cu lo por traha cu nele, ta bay hopi fácil, djis yenele, bo ta submit y a caba bo ta inscribi of bo por tuma contacto cu Jessica tambe y si en caso kisas bo no por access e link of kisas tin dificultad pa por yenele, Jessica mas su claro ta cla pa por yuda bo cu esaki tambe. Dus e number ta shete tres tres shete seis shete nuebe, ta hopi facil mes, sea bo ta WhatsApp Jessica of bo ta yam'e un rato bo ke combersa si tin pregunta tambe tocante di locual ta e ta e festival ya cu tin cambio di locual cu ta localidad tambe. E aña aki nos ta na Carnival Village, un setting grandi, dus nos ta costuma full locual ta januari eventonan di carnaval den djele, dus mi ta bira algo hopi exciting mes dia shete proximo. Conta nos di e e mudamento aki, paso pa par di hende ta ta straño, pero mi a comprende cu in the meantime boso a pasa tur districto caba. Sí, nos a e festival a cuminsa hopi chikito, nos a cuminsa den Club Trappers, pero durante aña e festival a keda crece, crece. Nos a pasa, bo por bisa prácticamente full Aruba. No, y awor aki nan berdad nos ta bay Carnaval Village. E, e tabata un iniciativa di gobierno eigenlijk, pasobra cu tur aña nos ta acerca e gobierno cu ta na mando pa yuda nos cu um, subsidio. E festival ta asina grandi cu anos financieramente no por carguele. Anto nos a acerca gobierno y e, nan a stelle voor pa dicon nos ta bay Carnaval Village mirando cu e E omgeving rond di Plaza Betico tin yen e bisiña cu eseynan. Anto nan meta ta pa duna un siman di haci un siman dedica na cultura na Aruba. Ke men for di Carnaval Village ta cuminsa e ora anos e e festivalnan ta cuminsa infantil cu hubenil despues adulto y despues e ta sigui cu full un siman cu actividadnan dedica na cultura di Aruba. Anto e ora e nos a haña un bon idea tambe. E ora nos di nos ta bai por bele. E no ta e ta un cambio berdad, pero e ta un cambio pa nos siña, pa nos wak con e ta bai, si e ta algo cu nos a wak despues di e festival, e ta algo cu no a duna su fruto, nos ta bisa oke, nos ta acepta y ora nos ta bisa nos ta bai busca un otro localidad pa otro aña. Pero nos ta na Aruba. Aruba no ta asina grandi cu bo por bisa cu e ta asina leu, pero nos ta riba Aruba, un lugar chikito, nos ta bai por un localidad nobo. Tabata cu come, tur e tentnan. Tur cos ta bai keda mesun cos. E unico cos cu ta cambia ta e localidad. Ta bai tin e tentnan, tin oportunidad mas hopi tent, mirando cu ultimo añanan aki tin hopi hende riba lista cu no por haña un tent pasobra cu ya Plaza Betico por tuma cierto tent solamente, pero e ta bai ta por nada, ta bai tin mas hopi tent y e ta Full un siman dedica na cultura di Aruba. Wel, atrobe pa inscribi ta riba Facebook. Via Facebook of bo ta manda Jessica un WhatsApp. Yam'é tambe, no ta problema. So tin hopi pregunta, no? Jessica tambe nos ta combersa off the air tambe cu tin preguntanan kisas pa pa locual cu ta participacion mes. Dus no lubida cu tin dos categoria. Bo tin locual ta categoria tipico di antaño y bo tin e categoria di e festival mes. Dus sea bo ke inscribi como tipico den e categoria aki Of den e festival di Un Canto pa Aruba Su Himno y Bandera mes. Sign up facil riba Facebook of manda Jessica un mensahe, yamele, pa asina nan bo tambe por forma parti di celebracion shona, pasobra ta 50 aña di nos himno y bandera, 40 aña di nos Status Aparte, esaki ta un oportunidad pa e no solamente nos eventonan di composicion, pero tambe full e siman ta simpelmente eventonan historico. Lo cobra pa entrada? E ta gratis. Completamente gratis. Gratis. Y tin un premio special pa e ganador? Claro, nos tin tur aña nos tin e premio, nos mester corda cu e ta un festival di compositor, ke men e compositor ta esun cu ta gana e premio di mas halto. Nos tin e prome premio ta 5000 florin, esey ta worde reparti entre e compositor, areglista, e cantante y e banda. Anto bo tin e di dos premio cu ta 2000 florin cu tambe ta worde reparti y e di tres tambe ta 1000 florin. Wel, bo no ta bai mamba shi. Ke men. No, absolutamente ku no. Awel Jessica, huntu ku Brian, hopi danki pa boso bishita awe djabièrnè. Bon fin di Hopi siman. danki. Danki na bosnan. Ta Jessica Cruz huntu ku nos i Brian Dirks pa konta nos un tiki mas riba Festival Un Kanto pa Aruba su himno i bandera p'e aña aki 2026. A bira dos or mas dieskuater minüt akinan den studio. Te kere nos yega na e parti final tambe. Sí, nos ta bezig den afronde e ultima curva, manera Alicante a bisa bo antes, den sinku i seis, foi La Rinconada, ultima curva nos ta den. Prome ku nos bai nos tin ku manda un palabra di pabien awe na un fiel, fiel, fiel oyente di nos. Ta trata aki di nos amigo Leoncio Kok. Leoncio Kok awe cumpli 90 aña di edad, 90 aña di edad pa cual nos kier a felicite y nos a pidi nos bon Dios bendiciona bo cu hopi salud pa bo ta hopi aña mas hunto cu nos, pa bo ta tur merdia claba manera bolo preto na bruid pa bo sigui enfoke di cerca. Danki pa bo sintonia di tur dia y hopi pabien awe riba bo fecha natal. Aprovecha tambe e fecha, awe tambe nos tin ku manda palabra di pabien na Angelique de Cuba cumpleaños awe. Angelique tambe a siña aña awe, si. Pero nada ainda. Nos a sinta wara, no su mira e tampoco, e no a sali fe cas mes El a bisiña tuma nan a liber, bisa. pa, el a tuma liber pa e no trit y cabi duna noticia aki den bashí. Normal e ta zorg pa Boso koe kome pa mi tur merdia mi kuñá, pero awe entei el a siña haña i di kuminda. Ke men. Di kuminda lei seku tambe. Lei seku, pero nos a yam'é pabien i p'e kumpli hopi aña mas di bida di parti su dos prensnan ku ta felisit'é nan mama tambe awe riba su fecha natal. Dos or mas diesinko minuut nos yama bo danki pa bo sintonia. E invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos djaluna atrobe na e mesun ora i na e mesun emisora. Bai poko poko den fin di siman, esaki ta bira e promé fin di siman despues di karnaval, ke men tum'é trankilo, bo deskansá e bòdi poko, kisas bai un lamá asina aki, ami no ta buska un lamá pa bai wak ku mi ta hasi ke grip aki, pero. Nos Nos ta benta na West Deck aki, wak ku tin espacio, pero Nos tin por hasi tanto bo legal tin algo. buska me, nos buska, Mi ami ta ta buska koy un un palapa, number, mi ta koy un mi mi number. ta buska un palapa. Bo Ey, koy by un the way, number. ma m'a comporta mi wes si, mi merece un premio, ma m'a papia menos. Oh, bo danki Dios. Si no ta bai, bo ta bai. Danki tambe na Godfrey ku acompaña nos awe, nos colega Speed Andrade ta tin un otro encargo y nos a keda pendiente djaluna Speed hunto ku nos atrobe den enfoke pa asina trece tur e ultimo informacionnan pa boso tur. Danki pa bo sintonia, bon weekend, te djaluna atrobe si Dios ke. Chao chao. Abo ta kla pa dia 28 di febrüari? Ha, wèl, no lubidá ku ta kos grandi ta bai tin. Kos grandi ta bai tin pasobra faya bo haya ta on, faya bo haya ta on, anto kora bon, esei ta dia 28 di febrüari, faya bo haya ku ta bai tin su show grandi na Palo Marga i mi kier akorda bo tambe ku djaweps ku ta dia 26 di febrüari ta bai tin e car and bike show di seis or pa diesunor. Dilanti di Do It Center na Kamakuri. E dia ta bai inscribi, inscripcionnan ta tuma lugar e dia ey y bende karchi tambe na prijsnan special pa muchanan y pa adulto. P'esey prepara bo pasobra adrenalina ta completo y esey ta cu faya bo haya cu ta bai ta on na Palomarga. Hiba bo yu p'e car show dia 26. Hiba bo yu bai wak e show aya na Palomarga dia 28 di febrüari. Diferente kategoria, hopi premio, miles di florin na premio pa e partisipantenan ku ta bai ta on riba e dia aki 28 di febrüari. Kòrda inskribí dia 26 di febrüari. Yuca, un restaurant nobo den playa patras di Royal Plaza. Mi ke pa bo pasa bishit'é. Un Caribbean Seafood and Grill ku un menu kompleto. Nan ta habri diesdos or di merdia i nan ta habri te ku nuebe or i mei di anochi su kushina. P'esei, bin bishitá nos, bin saboriá bo kuminda sabroso na Yuca Caribbean Seafood and Grill ku mi ke pa bo bishit'é, nan ta warda ariba abo. Princess Casino, e casino ku ta habri dies or di mainta i ta sera kuator di mardugá. Bo tin gana di hunga bingo? Bin hunga bingo! Dies unor, wega i bingo ta kuminsá. Kada ora tin un wega di bingo tambe. Esei ta na Princess Casino na Embassy Suites ku ta warda riba abo. No lubida, nos t'ei pa bo aya na Princess Casino pa asina abo hunga bo weganan di mesa, jackpot, tur tipo di wega i e card poker tur eseinan, pero tambe nos tin bingo i tin snacks i koe bebe ta lora henter dia aya na. Princess Casino. E specialnan bo no por perde nan. E specialnan di Lian Songs tambe ta completo. E specialnan di Lian Songs ta completo, p'esei probecha di e specialnan ariba berdura, riba pan, riba carni, tur esaki bo ta haya, fruta, ariba beleg, specialnan unico cu bo ta haya na Lian Songs cu ta warda riba abo e weekend aki pa bo shop y probecha. Tende, PKF ta ei pa bo. Nan ta bai tin un seminario, un seminario dia tres i kuater di mart. Anto tur kos ta drai ariba impuesto, social, social security, penshun, e, e, salario, e, e gross up, tur e tipo di temanan importante di fiskal pa bo negoshi, bo ta haye den e seminario ku ta bai tin dia tres i kuater di mart Ku ta kuminsá nuebe di mainta pa diesunor i mei di mainta. Anto, bo por reservá i registrá awe, dos ochenta, sero nuebe nobenta, dos ochenta, sero nuebe nobenta. No lubidá, i si bo negoshi bo mester hende pa handle tur loke ta bo finansas ku kona di impuesto, Awel, laga PKF hasié pa bo, pasobra nan tin e profeshonalnan bou di un solo dak. Vrolijk Enterprises hombo, bo airco di auto ta daña? Ruman, no kore den kalor daña bo beis. Laga Vrolijk Enterprises handle e kona aki pa bo nechi nechi. Yama nan pa un sita pasobra bo ta trese bo auto mainti i atardi bo ta hayé. Traha un sita promé, 741 28 31. 7 4 1 28 31 Kòrda bon, nos tin condenser pa diferente tipo di auto, nos tin vaporators, nos tin radiator, fan motor completo pa bo tambe, compressor, tur esakinan nos tin pa bo pa diferente marca di auto y na nos, cerca nos, bo auto ta yega mainta y bay bek merdi atari. Bo auto ta keda drumi, ya, pa bo sa na Vrolijk Enterprises. Y si abo ta un hende. Ku sa di airco, bo ke trabou? Awel, Vrolijk Enterprises ta kla pa yuda bo. Anto e number di telefon ku si bo mester trabou pa si bo sa di airco di auto bo ke traha di djaluna pa djabièrnè, 562 40 42, 562 40 42. Anto dia 22 djadumingu awor no lubida riba e bailoterapia familiar na Plaza Bolivar di kuator pa shetor. Ambiente. Baile gratis, Dino John pa mucha, ambiente musical, tur esakinan y baile folklorico, bailoterapia, tur esai na Plaza Bolivar. E ta bay ta atrobe di cuater pa shetor, e ta gratis, nan ta warda bo. Y mesco mi bisa bo tambe cu Oxi Plus ta ey pa bo na Botica Dakota, compre y bo tin chance di gana breakfast for two. Esai ta cu Oxi Plus. Bebe Oxi Plus. Biba bon ku Oxi Plus. Testimonio tin sufisiente di Oxi Plus pa abo tambe mira kon bon Oxi Plus ta pa mantene bo suku leu, pa kontrolá tambe bo kolesteròl, bo kurpa fuerte kontra grip. Tur esei Oxi Plus ta bon p'e. E Pop-Up Market ta ot siman, sí, dia 28, djasabra 28 di febrüari, di nuebe di mainta pa dos or. Meskos ku semper Ambiente, músika, kuminda, berdura, karni kabrito pa bende, berdura lokal, juice natural, bolo, kos dushi. E ta un un otro dia eksitoso debe bira aya na San Nicolas. Nuebe ora i mainta pa dos or di atardi na Plaza Lolita. Wak pa bo no pèrdè e evento aki ku ta bai tin. Lycro Engraving, Abo tin un ser keri ka bai promé ku bo? Bo tin un graf i bo ke drech'é. I bo mester un plachi tambe pa pega n'e boka dje graf. Awel e ora ei mi kier a bisa bo pa bo pa bo bishitá Lycro Engraving 699 0495, 699 0495 ta e number di telefon. Laga nan hasi e trabounan nechi pa bo, pa bo tin un bunita graf kon di kresementu di yerba rònt di dje etsetera, bon mantení di diferente material, manera mester ta. I nan ta keda na Santa Cruz 32 C, unit number kuater. Primito Pest Control ta e raton matadó. E ta su kiosko ta keda na Dakota, pariba di Subway of Nagico. Nan ta warda bo. Bin bishita nan un rato. Yega serka nan na e kiosko aki, kaminda ku nan por yuda bo pa e insektisida pa kaba ku e insekto ku ta molester na bo kas of den bo negoshi. Bo mes por hasi e trabou. Djis tuma kontakto ku Primito Pest Control ku ta e raton matadó. Hunter Security. Abo mester di servicio di security, awel e ora ei pa hotel, pa banco, pa condominium, pa evento. Servicionan di patrol, bodyguard service, K-nine dog service, awel e ora ei corda riba Hunter Services, Security Services, 741 01 55. Tuma contacto cu nan pa mas informacion di loke bo tin mester. Tende weekend aki bo tin cu bay Gloria no, bay bishita Gloria, si bay bishita Gloria pa asina abo por cumpra, bay mira bo pelicula. Si bo pelicula ta on, tin diferente pelicula e weekend aki y mi ta invita bo pa pasa na Gloria, bay riba nan page y haya tur loke bo tin mester. Pa bo wak, pa bo sa kiko bo ta bay mira y bo por compr'e online tambe of y nan mes bo ta compr'e bay mira bo pelicula e weekend aki den un sala comodo y confortabel. Aruba corda cu nos ta preparando pa e celebracion grandi di nos Dia Nacional y e shirtnan bo ta busque na Marichi Printing. Marichi Printing tin bo shirtnan pa bo. 586 8989 ta e number di telefon. Asina ta 586 8989 cu sa reserva pasobra nos ta celebrando 40 aña di Status Aparte y 50 aña di Aruba su himno y su bandera. Y corda tambe cu ta preparando tambe pa e festival Un Canto pa Aruba su himno y bandera. E ta edicion number 29 pa adulto. Reserva e fecha aki, shete di mart. Shete di mart e ta inscripcion ta cera prome di mart y corda bay inscribi. Mas informacion bo por yama 733 7679, 733 7679. Esey ta e number di telefon pa mas informacion ariba e celebracion grandi aki cu ta bay tin. Ora pasa campeon biaha mas, busca bo pisca no, no lubida, busca bo pisca na campeon, nan ta warda bo. Busque pasobra pisca ta bay bira scars. Esey mi ta bisa bo djawor aki caba. Loke ku bo ke, aki na bon tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na bon tayer bo ta haye. Bon tonti bon tayer, bon tonti bon tayer, norti bon tayer, van norti bon tayer. Tayer a bon tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Servis bo outo na bon tayer, kambia bo seta na bon tayer, laba bo outo na bon tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon tonti bon tayer. Van Norte bon tayer. Hopi aña caba mi ta sufri di dolor di lomba, pero danki na e producto aki mi por bisa cu mi no tin niun dolor mas. Mi tin hopi energia y mi ta sinti mi saludabel. Mi por bisa cu el a cambia mi bida y mi ta sigur e lo cambia esun di bo tambe. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon ba hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin cumpra bo Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.